Berarti sambungan dari pengajian nyang ka u likot, yaitu kitab Matla'il Badren, halaman 101, mantong membicarakan tentang masalah khiyar dalam akad jual beli. Arti khiyar, meunyoe bahasa tanyoe, masa uji coba antara jadeh ngon han jadeh. Talakée tempo siat. Peue kheueh dilakée tempo lé ureuëng bloe ataupun dilakée tempo lé ureuëng peubloe, sabab sah, terjadi khiyar daripada dua belah pihak. Keupeue tujuan geubri izin khiyar? Supaya aman pembeli dan nyaman penjual. Supaya bék na terjadi ghurur, artinya terjadi tipuan ataupun terjadi hal yang tidak menyenangkan. Dalam agama tanyoe, dalam aturan tanyoe ureuëng Islam, tanyoe bék mengganggu, gob pih hanjeuet taganggu. Hanjeuet na nyang menyakiti, meunyoe menyakiti geukheun geutanyoe ureuëng nyang menzalimi hak orang lain. Dalam Islam, Nabi neupeugah, di antara ciri-ciri ureuëng Islam nyang beutôi, artinya ka brat hi keu beutôi, makin brat beutôi, bak hi nyan makin beutôi silap. Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bil fi'li wa bil lisani. Orang muslim yang benar, al-muslim, teugeukheun al-muslim, ureuëng nyang bersifat dengan agama Islam. Islam agama, iduek agama nyan bak geutanyoe, geukheun geutanyoe ureuëng meuagama, karena agama nyan nan Islam, ketentuan nyan, aturan nyan Islam. Ha, geukheun keu geutanyoe ureuëng nyang muslim, artinya orang yang mengamalkan Islam. Geutanyoe keu ureuëng meukat. Keu ureuëng nyang meubloe, keu ureuëng meubloe. Ureuëng tamong siat, kon ureuëng meukat, kon ureuëng meubloe, nyan hana nan teupeu. Wewe. Artinya bersifat yang memiliki sifat yang tak bisa dipisahkan. Jadi dalam Islam hana geupeuidhin geutanyoe untuk tasakiti gob, karena geutanyoe hana ingin tersakiti, isakiti lé gob. Maka jih Nabi neupeugah, "Al-muslim man salama ikhwanuh." Orang Islam adalah orang yang menyelamatkan orang lain daripada saudaranya yang juga Islam, selamat pakriban? Alal idza'i, hana tasakiti ureuëng nyang peuseulamat ureuëng laén di ateueh keusakitan dan keuseungsaraan. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, han tatem meunan. Han tatem meuilanya gob, han tatem teusakiti gob. Brat ataupun hana brat. Ngon peue tasakiti? Bil lisani wa bil fi'li. Dengan perkataan ataupun dengan perbuatan. Meunyoe tameututoe tanyoe teupeh até gob, weueh até, tameututoe lé geutanyoe, teuguja tanoh bak tuboh. Nyan ban sakét, meunyoe kheun awak nyoe sakitnya tu di sini. Sakét that-that pih. Kayue peutunyok pat iduek sakét. Meutien-tien. Nyan seulama sakét nyan mantong dirasa lé ureuëng laén, ubena amalan keubajikan nyang tanyoe lakukan ubeuet ngon rayeuk nyan hak gob. Tanyoe hana geukeubah sapeue lé Allah, tatikui-tikui tangan hana geujok sapeue. Ataupun dengan perbuatan. Ureuëng Islam ureuëng nyang óh watée geupeubuet buet geuhnyan han mengganggu gob, han tersakiti gob. Ataupun han geupeubuet lé ureuëng nyan dengan sifat dan sikap geuhnyan dapat membawai kepada tak nyaman orang lain. Karena teuwasiet-wasiet bak geutanyoe lé ureuëng tuha-tuha nyang lebih bersahaja dengan aturan agama, nyang geuhnyan memang ka geuamalkan Islam, teumeureumpok tanyoe ngon ureuëng nyan geupeugah, "Hai aneuëk meutuwah, lôn peugah bak droe keuh, ka ingat beugét, bék roh kah aneuëk meutuwah ureuëng peususah umat Nabi Muhammad." Kok brat amanah. Mangat geupeugah bék ka pupok-pupok gob. Bék ka poh gob. Tapi óh watée geupeugah bék roh kah ureuëng peususah gob. Leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad. Bék roh droe keuh ureuëng nyang puweueh até umat Nabi Muhammad. Hana seulamat keu singoh donya akhirat. Pakon ék jeuet meunan? Karena meuefek watée ka sakét até gob, watée ka weueh gob, watée tameusifeuet lé geutanyoe ngon sifeuet nyang jeuet keu hana aman peurasaan gob. Nyan kon ék seukeudar hana aman intan nyan, lang-lang seumayang hana khusyuk. Ibeuet Quran, imeuseulaweuet, imeuratéb. Lang-lang teungeut. Teuingat keu buet geutanyoe, keu sifeuet geutanyoe, keu tutoe geutanyoe. Weueh ngon malée hana iteupat peugah. Nyan uroe kiamat, seumbahyang jih nyang hana khusyuk payah tatanggong jaweueb lé teuh. Hana mangat. Meunan cit nyoe bab nyang tanyoe peugah nyoe. Ha? Nyoe bab nyang tanyoe beuet nyoe, nyang geupeurunoe bak geutanyoe deungon bab khiyar, itu kenapa ini dibicarakan dalam bab jual beli, dalam perkara jual beli, supaya tidak ada diskriminasi antar sesama umat, bék egois. Karena lagée modern ureuëng meukat, meunyoe ka teuhah segel nyan wajéb bloe, wajéb bayeue. Putra soe dalam, rusak ngon hana, hana peureulée teupeu. Meunyoe ka tamat, bayeue. Na cit modern awak meukat meunan. Dipaksa. Dipaksa tanyoe bubloe. Meunyoe ka tabuka plastik, galak hana galak, bayeue. Paleng kureueng, untuk jeuet buka lakée péng jaminan. Meunyoe hana jadeh, angoh. Nyan peue hukôm? Hukôm droe jih. Hana geupeugah hukôm nan lam kitab. Jadi, óh watée tapeugah lé geutanyoe ka tabeuet bab jual beuli, ka tabeuet bab meukat, ka tabeuet lé geutanyoe bab nyang menyatakan lagée masalah khiyar, uji coba, masa banding, masa lé geutanyoe menentukan pilihan, walaupun sudah ada kesepakatan, 70, 80%, 90% bahkan. Ka jadeh. Tapi keusah gohlom tamumat jaroe. Nyan peue iéleumé nyoe? Fiqah. Keupeue geupeugah iéleumé nyoe? Bék meumasalah. Sabab até meumasalah, meumasalah ngon syariat, nyan meumasalah ngon até. Meumasalah lahé, meumasalah baten. Nyang keujeuet barangkaho tajak iéleumé lhée macam nyan hana jeuet gadôh. Nah, iéleumé nyang geuboh nan uroe nyoe deungon ngat mudah taingat, iéleumé fardhu ain geuistilahkan lé gurée tanyoe ngat mudah taingat, geuboh nan deungon tastafi. Tasawuf, tauhid, fiqah. Nyan beusah. Bung darah geupah teuh. Nyan na sah udeb. Meunan cit dalam bah nyoe, dalam bah peukara lé geutanyoe nyang geupeugah nyoe, keupeue tujuan? Bék na teujadi peumaksaan keuheundak antar dua blah pihak. Hana iti seumayang gob han tinggai-ingai. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe teungoh hana sehat, teungoh hana aman, nyan bék teubiet lam kawan ramé. Istirahat. Pakon meunan? Hai tajaga gob teuh. Sering tanyoe keujadian, teungoh taduek-duek, nyang meunyoe teungoh khusyuk teutat, leubeh-leubeh teungoh tapreh boh seudeukah. Hah? Na roh droeneuh? Teungoh preh boh seudeukah. Ha, teungoh tameudoa khusyuk. Na keu ureueng bri seudeukah. Bah paléh Cina. Irumpok pinjam bahasa tanyoe seudeukah. Seudeukah, seudeukah jariah. Desya nyang mengalir. Nyan teungoh lewat gob ibi saleuem geutanyoe, "Assalamualaikum," ikeu. Lam kaba ramé. Teungoh taduek-duek. Hana roh taseuôt saleuem. Ijak ari ukeue geutanyoe jak peukhém tanyoe. Geutanyoe hana deuh taeu. Padahai ikeue tanyoe idang. Kon sombong, tapi hana deuh taeu. Pakon hana deuh taeu? Taduek ateueh kursi, até lam HP. Nyan han kone. Geutaduek inoe banda, peurasaan ti bireuen. Nyan putra nyang na ikeue teuh nyan han bayeueng, hana bayang ikeue teuh. Lewat-lewat ju. Ibeudôh ureueng nyan iriwang lom, hana deuh taeu lom geutanyoe. Na droeneuh meunan droe kuna. Na, na. Hai meunoe, na ureueng lewat hana tathèe, na droeneuh. Nah, até meukleh-meukleh até ngon punyueng, nyan ureueng bi saleuem deuh tadeungoe. Nah, até tanyoe teungoh teuingat oleh nyan bi saleuem lé ureueng hana tateupeue. Sabab jih barô konek punyueng meunyoe teukeudi, barô deuh deungoe lé punyueng meunyoe konek ngon até. Meunyoe teungoh hana fokus, até. Nyang jeuet keu masalah, igoe ibi saleuem. Igoe ipeukhém geutanyoe, igoe iteumanyong bak geutanyoe. Geutanyoe hana tateupeue, meumalée treuk gob. Kan na ureueng laén di na. Sok-sok akrab ai. Ituri tangkah. Malée. Lhèe uroe hana kucumok seumayang. Weueh hai, hai teupat peugah. Nyan lam seumayang teuingat-ingat, kadang igob na ureueng imalée ai na. Lam kawan nyan igob na ureueng nyang iseugan. Até bi saleuem, até jok jaroe nyan hana tangieng lé geutanyoe. Kon hana tatem, hana taeu. Hana tasengaja. Tapi dia itu merasa kita tak menghargai, hana taanggap jih. Iwoe nyan seumayang, meubayang keujadian meunoe. Peue salah lôn, ya Allah. Tubak keudeh sampai até kubi saleuem lam kawan ramé hai seuôt, kok malée lôn, ya Allah. Jadi tanyoe hana tateupeue, ijih ka jeuet keu masalah. Jadi neupeugah lé gurée-gurée tanyoe bak tanyoe, nyan singoh uroe kiamat, watée geusidang jih meunyoe gohlom seuleusai masalah nyan dalam donya nyoe. Trok uroe kiamat singoh, geutanyong lé Allah Taala bak ureueng nyan, na ka seumayang, na, pakon hana khusyuk, mi meungadu treuk. Ya Allah, keujadian uroe nyan di gampông pulen, bak keudè pulan, jeuem poh pulen, keujadian jih meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, ya Allah. Man, malée that lôn, ya Allah. Jadi, meubayang-bayang lam seumayang lôn, peue salah lôn sampai peumalée lôn lagée nyan, ya Allah. Nyoe ka ata hana tasengaja. Nyang geuhôi tanyoe lé Allah. Nyang teuh ureueng nyan. Nyang teuh jih. Keungat geupeupasti geutanyong nyan kan hana geuturi lé Allah, geupeupasti. Sabab geupeutaklif. Beumaklum. Sapeue teuh ureueng nyan, sipulan, ya Allah. Geuhôi tanyoe keunan. Na keujadian meunoe-meunoe, meunoe-meunoe jameun dalam donya. Hai tanyoe meuh hana tathèe ka tapeugah, "Ho, ho, ya Allah, hana kuthèe." Hai peue hana kathèe lhèe uroe jih hana keucok seumayang. Hana kuteupeue lôn, ya Allah. Hana lôn teupeue ilôn ata nyan. Hana lôn sengaja ilôn ata nyan. Meukiban ata nyan? Meunyoe teukeudi bit hana sengaja, hana tateupeue, hana geutaklif geutanyoe. Tapi, ngon geuhôi-hôi keunan sakét, susah teuh. Nyang jak hôi-hôi meuhadab sampai ilée tapeugah geuhôi bak mahkamah Allah Taala, meuhôi-hôi lé brimob teuh. Ya kan? Nah, lewat ikeue po. Pura-pura teutôp, mam dhup-dhup jantong teuh. Ulom ideh uroe kiamat teungoh. Nang ka jeuet bèk. Bèk roh tanyoe, ureueng nyang mengganggu gob. Makin gèt Islam nyang na bak geutanyoe, makin jelas kemusliman nyang geutanyoe miliki, nyan paling makin mengerti tanyoe dengan hal ureueng laén. Man bahasa mayang bagi hana tateujan jih mayang nyan, nyang han jeuet keumayang. Sabab hana tatujan timang peurasaan gob ngon han. Nah, makanya tanyoe udeb lam rantau. Nah, nyoe ilong malam nyoe, hai kitab ka geupeuduek empat. Takheun jeuet, hana pih jeuet. Tapi nyang kubri buet, ilong lôn jak keunoe malam nyoe walaupun na spanduk umpai likot, nyang kubri buet hana. Putra hana, nyoe jak silaturahmi. Karena malam jih neupeugah lé Teungku Abi teukeujak u dayah. Abi ya pajan, tameuduek-duek, tameujép-jép kupi teuka. Idéh benda, bak tunan betik idéh benda. Neupeugah beuet, jép-jép kupi. Di tu nyoe ka laén judul. Nyoe ka peuduek kitab putra ka, ka keunong peungeut lom. Lôn peugah lôn, barangkajan jeuet. Pajan na tajak benda, taduek. Taduek idéh, pat taduek, bak keudè kupi ataupun barangkapat. Oh, jeuet lôn peugah. Jadi hana meujan pajan dangai. Keubeutulan uroe nyoe na agenda nyang ka lheueh tateutapkan, hai kamoe ka lheueh sepakat, Allah Taala pih neupeuizin. Artinya, jadeh keujadian tujuan geutanyoe deungon keuheundak Allah, reuncana tanyoe neupeutrok lé Allah, jak jok rumoh. Peunoh di Lamnga, uroe Senin. Dan seukalian, lôn bayeue utang janji ngon Teungku Haji Memet. Bak masjid, Tasik Leumiek bunoe Maghrib. Tanyong pajan Abi na langkah keunoe. Kamoe beumalam Lahad. Ataupun malam Keumis. Nyang meunan inoe, taseumayang Maghrib inoe. Kalau lôn kheun, ka treb. Insya Allah lôn peugah. Jadi, karena na lôn inoe, ka keuh bunoe jadeh, óh lheueh nyan tapeusigoe teuk ngon malam nyoe. Nyan jép kupi keunoe. Piôh hé. Ya, piôh hé. Dan Apa beudôh lé lé? Kan bèk ubé lé. Ureueng droe ilong kuawo satu, ureueng droe neumuka keudè teungoh meungang ikan mandum tu. Ha? Nyoe apa beudôh lé ka? Meucok jeuet. Jadi, geutanyoe udeb dalam rantau nyoe, karena hai sabe-sabe lam rantau. Tanyoe sabe dalam hijrah. Dan Islam selalu mengarahkan umatnya sesuai dengan perintah Allah, arahan Rasulullah, teruslah berhijrah, teruslah engkau melangkah sampai engkau aman beribadah kepada Allah selama engkau berada dalam dunia. Artinya, tanyoe han geubi peubuet-buet lam donya nyoe nyang jeuet keu meuganggu ibadat. Jeuet keu meuganggu iman teuh. Terancam keselamatan teuh. Baik di dunia dan di akhirat. Terancam keselamatan di dunia, han roh tanyoe ureueng amai agama. Terancam geutanyoe akhé donya, teuh maté hana seulamat iman. Terancam tanyoe teungoh uroe kiamat, hana bebas bak apui nuraka. Jadi, tanyoe geuyue tentukan pilihan. Geuyue mita teumpat, pat nyang aman. Hai lam Quran pih meunan neupeugah, "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Meunyoe hana aman intan nyoe minah ho laén, sabab bumoe kon teumpat nyang taduek uroe nyoe tanyoe tok. Kon inoe tok donya. Bumoe, bumoe Allah Taala nyang ka lheueh geupeuna kon Banda Aceh tok, kon teumpat nyang geutanyoe tinggai lawét nyoe tok. Na pat-pat laén. Nyang geuyue bak geutanyoe, fa iyyaya fa'budun. Nyang neuyue ibadat keupada Allah, hana mangat inoe jak ho laén. Nyang peunteng ibadat beuna. Kiban makna ibadat beuna? Bék roh tanyoe ureuëng nyang óh watée tacok sikap beurangkapeue dalam donya nyoe mengganggu aturan Allah. Apapun itu, sekecil apapun yang namanya kesalahan, berarti kamu ada kesempatan kalau benar engkau melakukan, tidak meminta maaf sama Tuhan, Allah Ta'ala tidak mengizinkan engkau itu diampuni di atas kesalahan, maka engkau sudah cukup syarat mendapati azab Allah pada hari kiamat, yakni masuk neraka. Hana payah le that desya. Untuk sah tamong nuraka, hana payah tajak koh takue ureuëng tadi. Untuk jeuet tamong nuraka, hana payah tajak cok kubeue gob saboh weue. Untuk jadeh tamong nuraka, hana payah tajak peungeut ureuëng meujuta-juta, hana payah. Cukup dengan satu nafas yang engkau terima dari Allah, cukup dengan satu nafas yang keluar daripada hidungmu, engkau tarik melalui paru-paru dan jantungmu, tetapi itu tidak ada nilai beribadah kepada Allah, tetapi Allah menilai itu maksiat. Ka seb nyan keu alasan tamong nuraka. Tanyong teungoh lé Allah. Kubi nafah keu kah siuroe simalam na ka teuduek geu, tanyong lé Allah. Pri. Ka jeuet bék tapeugah-peugah tanyoe le that ka taibadat, le that ka tabayeue, na punya na jih. Han seb ngu. Siuroe simalam tanyoe geubi nafah pri lé Allah. Meutuléh dalam kitab Tauhid, dalam salah satu sifat Allah geuboh nan dengan ilmu. Sejauh mana ilmu Allah? Allah tahu seberapa banyak nafas yang engkau ambil selama di dunia. Allah telah menghitung, tidak pernah tersilap, seberapa banyak oksigen yang engkau dapat sehari semalam. Bék lé tapeugah sidom itam teubatée itam nyang ka sering tadeungoe. Allah Taala teungoh malam sidom itam, sidom itam ijak teubatée itam, teungoh malam cilip buta, deuh. Siat tadeuh. Peue tapeugah sidom, dia droe teuna deuh, ho. Itanyoe nyang deuh bak contoh keu gob, contoh keudroe keu katan deuh. Nafah tanyoe siuroe simalam 124 ribée geu. Dit. Siuroe simalam, meunyoe tanyoe mantong normal keuseuhatan teuh, hana keunong jantong, hana keunong peunyakét asma, hana keunong peunyakét putra nan ni, darah tinggi nyang meuefek keupada paneuk nafah. Meunyoe normal udeb, normal keuadaan, nafah tanyoe siuroe simalam 124 ribée geu. Nyan meunyoe normal keuadaan. Meunyoe hana normal, kadang leubeh dit, kadang leubeh le. Pajan leubeh dit, watée sakét. Pajan leubeh le, até ilée lé bui. Na tauhék rundon. Até taplueng kop tiga nyan kok tajam-tajam tarék nafah. Artinya di bawah kadar normal. Tajam-tajam tatarék karena hék. 124 ribée geu kanding ku. Nyan 120 ribée boh nafah pre geubri lé Allah. Pre pu hana payah bloe. Meunyoe geuyue bayeue lé Allah Taala nyoe kiban cara tabayeue. Meuseu saboh nama, saboh nafah 1000. Tanyoe wajéb seutur dalam 24 jeuem, 124 ribée. Lam siuroe simalam, meunyoe 1000. Meunyoe nafah tanyoe 20. Tapi hareuga 1000. Han. Nyan keuh jeuet lam Quran geupeugah, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," bék reuncana kajak meuhitong-hitong ngon lôn geupeugah lé Allah, bék kajak meugreh-greh. Bék kajak meuhabéh-habéh ngon lôn, bék ka meucie-cie buku, hana peue ka hu-hu mete. Kupeue paneuk umu keuh geupeugah lé Allah. Tapi tanyoe nyan han deuh daeu. Itanyoe ka deuh tapeugah ukuran, ka le, ka le, ka le, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh tapi. Nyoe nafah nyang tanyoe tarék nyoe, nyoe kiban cara taamalkan. Nyang beutôi bagi, meunyoe tanyoe na geubi nafah lé Allah Taala 124 ribée geu lam siuroe simalam, Payah tameuratéb untuk tasyukuri nikmat. 124.000 geuratéb. Kan 1.000, udép that. 1.000 di. 2.000 di. 10.000 di. 100.000 lam sép. Beuna ratéb geutanyoe 124.000. Karena han jeuet pakai nafah nyang na bak geutanyoe, keucuali itu setiap nafah yang keluar daripada tubuh tanyoe, jangan sampai engkau tidak pernah mengingat Allah. Ingat, fazkur fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Teruslah engkau mengingat Allah. Teuma kan hase teungku tameuratéb lagée nyan ke? Nyoe keuh nyoe, termasuk dalam cara beribadah. Geutanyoe tapakai nafah kon untuk tameuratéb, tapi tapakai nafah untuk tameukat. Bék meulanya gob. Karena meunyoe tameukat meulanya gob maksiet. Meunyoe tameukat lé geutanyoe, tatulông ureuëng nyang meukarat, beutôi bak taniet, óh watée tamulai grak jual beli, maka apapun yang engkau lakukan itu ada nilai pahala. Talipat bajée, nyan geulantoe ratéb. Nyan bék ka amai nyoe tu. Sabab nyan bagah-bagah that cok peunutôp. Ha, na ka meuratéb nyoe, na geupeugah lé Abiya lipat ija geulantoe ratéb. Ha. Susah that tapeugah haba ngon ureuëng lagée nyoe. Bagah-bagah that cok keusimpulan. Meutacok gohlom na ju keusimpulan pribadi jih. Artinya, watée tapeulaku sesuatu lé geutanyoe bék mengganggu agama Allah. Tanyoe na takeureuja. Kerjalah sesuatu yang bisa engkau kerjakan, yang dari pekerjaan itu ada nilai ibadah. Mita raseuki lé geutanyoe nyang haleue, geubri pahala syahid, berarti ibadat. Keupeue tujuan tameukat? Takarat-karat tameukat, beujai lagot, kon buloe keu hareuta, ngat le ceukeut. Maken le hareuta, teutrok thon le ceukeut, membantu agama Allah Taala, na jeuet tabantu seudeukah dan lain sebagainya. Jeuet takirém keu ureuëng syik teuk. Han beureukat nyak péng geutanyoe lam donya nyoe, meunyo hana doa ma teuh. Meunyo hana doa ureuëng syik. Ka hana takirém tiep uroe, paleng kureueng sibuleuen sigoe lah. Nah, alèh pi ibang geupeugah. Nah, lôn tanyong bak nyan. Kiban cara na tuwoe nyoe, Bang? Nah. Nyoe ya awak nyoe, nyoe ureuëng keureuja bak droe, nyoe uroe kiamat, oh, salah ipeubuet, nyoe ban tanggong jaweueb meudroe dalam tes selamat. Tanggong jaweueb. Hai, teulapeh kalau tapeugah dia. Nyan hana ipeuteh berarti. Geutanyoe pih hana tatanggong jaweueb. Tacok keusimpulan ju keudeh. Bèk meudaleh ngon geutanyoe. Geuamanah ureuëng droeneuh, hanjeuet tinggai seumayang. Meunyoe teukeudi na ureuëng droeneuh neuteupeue ngon hana seumayang, hana peugah bak gobnyan, kareuna sayang bèk geupeucat, nyan desya droeneuh. Risiko duek lam keudè nyoe hana seumayang peucat. Ilôn miko lheueh peugah bak nyan. Meuhan tem peucat, bang. Ikei kuli ni meurapi droeneuh. Ha, ku yak murusan. Oh, ku teungoh uroe kiamat, meudaleh-daleh tu. Ilôn kana kupeugah-peugah tapi, ilôn sampai ngon maté ku han kumeungon ngon ureuëng kriet. Ngon ureuëng kriet nyan bèk lé kumeusyahara meukumeungon han. Pakon nyang paleng hamé kumeungon ngon ureuëng lam donya nyoe manusia kriet. Pakon meunyoe ngon tameungon ngon ureuëng liet, donya akhirat milanya keunoe. Jih kriet tanyoe murusan. Ya. Murusan tu. Nyang tadi tanyoe payah talawan-lawan atau nyang payah tapaksa-paksa. Sigohlom neumeuseudeukah keu ureuëng laén, neumeuseudeukah keu ureuëng syik nilai. Karena sampai dengan kapan pun kita tidak sanggup membalas jasa orang tua. Han ék. Meunyoe hana ridha doa ma teuh, mak tanyoe hana gét geumeudoa keu geutanyoe. Ataupun teuingat geutanyoe, weueh geuh. Nyang beukaya teuh-that. Hana tapuna deh. Lôn nunggu pribadi lôn peugah, hana peue-peue keu contoh. Ha. Dan ibang pih hana masalah. Lôn salut lôn keu gobnyan. Geupeutimang ureuëng syik geuh sampai ngon abéh usia. Entah ureuëng nyoe, mantong geupeutimang, padahai hana lé. Bak tho lôn teupeu, hai lôn tanyong-tanyong bak ureuëng nyoe. Silapeh lôn teupeu keudroe lôn watée awai-awai. Nyoe doa ureuëng syik. Ya, bah. Doa ureuëng syik. Doa mak, doa ayah. Hana meuyum péng, meunyoe teukeudi hana aman ureuëng chik. Pernah geutôb idée? Karena mak kurang sehat, hana geuyue jaga awak gob. Imak tanyoe nyan, ma tanyoe nyan malaikat. Kan na tanyoe tadeungoe-deungoe geupeugah lé gurée-gurée, bahkan na geupeugah lam kitab. Di saat geutanyoe lahé keunoe dunia, geutanyoe teumakot teuh. Karena ka tateupeue droe hana soe jaga. Dudoe baru tateupeue tika keuneuk jadeh tanyoe lahé u dunia neupeugah lé Allah. Karena tatanyong lé geutanyoe detik-detik lahé u dunia. Ya Allah, seulama lôn tinggai inoe jameun soe jaga lôn, ya Allah? Ada malaikat yang menjaga dirimu, yang menjaga makananmu, yang menyelimuti dirimu. Jadi, tanyoe lam kandungan mak teuh, nyai tanyoe proses lam kandungan jameun lagée keadaan tuboh mak. Meunyoe mak tanyoe dalam keadaan sakét, kadang-kadang tanyoe sakét teuh. Meunyoe mak tanyoe dalam keadaan demam, mak tanyoe demam, mak tanyoe demam tingkat tinggi. Nyang kadang-kadang kana aneuk miet nyang cacat dilahé kah. Mak keunong peunyakét seuuem, nyang seuuem luar biasa keunong cacar. Nyan aneuk miet 'oh watée lahé, na nyang muproses bak kulét. Karena uap tuboh mak. Terkadang-kadang hana kejadian. Siapa yang menjaga geutanyoe dalam rahim? Malaikat. Ada malaikat hafizah, ada malaikat muwakil. Malaikat itulah yang selalu menyelimuti geutanyoe. Malaikat nyan nyang jaga makanan keu geutanyoe, malaikat nyan nyang jaga udara keupada geutanyoe, geuyue lé Allah. Peugah lé Allah. Tapi meunyoe malaikat nyan watée gata ka lahé u donya, hai hamba, malaikat nyan hana lé geuseutôt gata. Nyan awaknyan ka abéh tugaih hai. Ijih tugaih seulama gata dalam rahim, nyan na tugaih. Tapi watée gata ka trok donya, nyan kon lé tugaih malaikat. Ya Allah, paki teuma soe jaga lôn. Lôn manyak that, hanjeuet lôn beudôh, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, hanjeuet bergerak, sapeue-sapeue lôn hase. Karena geutanyoe ban lahé punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak berperasa. Nyan teuma. Tujoh boh anggota nyan, sapeue hana berlaku. Teutiek geutanyoe, lagée tima thok. Teupeuduek geutanyoe inan lam donya, lagée teupeuduek apé nyoe. Meumata teuh hana blek-blek, teupet aneuk mata ban lahé. Meusidroe ureuëng hana taturi, meuma teuh hana tatusoe. Kiban cara tapeusombong droe inoe dalam dunia. Geujaweueb lé Allah, hana peue-peue, ada malaikat pengganti sebagai malaikat itu, ada yang menggantikan posisi malaikat. Soe gobnyan, ya Allah? Dia adalah ayah dan bundamu. Watée dalam rahim, sidroe malaikat, watée trok u donya, geutamah lé Allah. Membuktikan dunia lebih ganas daripada alam rahim. Han seb sidroe. Dua droe malaikat geujok. Bahkan han seb dua droe, dum malaikat-malaikat pengganti. Yang menggantikan posisi mak ngon yah. Kalau seandainya dia itu mendapati ridha Allah. Tapi meuhana tiep-tiep boh jih na. Hai meunan ka geubri lé Allah, tanyoe pih hana pat tapeusalah. Tanyoe han ék tabalah jasa mak adak barangkaban, beuneuteupeuti han ék tabalah. Kai lôn na lôn kirém péng keu mak lôn, tiep buleuen na lôn kirém, bahkan lôn koh dua lom, padub pat lôn, lôn bi keu gobnyan bahkan leubeh. Lôn kirém bajée, lôn kirém ija krông. Ata droe lôn. Ha, lôn cok pinjaman, lôn kirém. Lôn ka lheueh lôn balah jasa ureuëng chik lôn. Watée gobnyan geuéh rumoh sakét, ka lheueh lôn adom gobnyan sakét. Hai, geutanyoe tujoh teuh. Lahé u donya peuet teuh, sidroe ma, saboh ma peuet lahé u donya. Ima tanyoe ban peuet teuh taéh rumoh sakét, sidroe geujaga. Itanyoe peuet teuh taweuek malam. Empat orang anak tak sanggup menjaga seorang ibu. Tapi seorang ibu mampu menjaga 11 droe aneuk. Geuseumanoe geuteumé man 11 droe. Geutanyoe tapeugét aréh. Bahkan meunyoe sibok ngon tamita donya, tajak mita ureuëng jaga, ureuëng khadam, tapeuupah sabab tanyoe le péng. Kok bayang. Na lôn rumpok, na lôn baca dalam kitab. Na salah sidroe wali Allah, bak saboh uroe trok jamé u rumoh geuh. Jamé nyan dalam masalah, geujak meungadu hal bak gobnyan. Geutanyong, "Ho neujak?" "Lôn jak bak droeneuh Teungku." "Putra pakat?" "Lôn Teungku na masalah." "Peue masalah?" "Lôn dalam masalah rayeuk. Neutulông meudoa sagai keu lôn beuglah bak masalah nyoe." Oh, meunan. Geutanyong lé teungku nyan. Geutanyong lé aulia Allah Taala nyan. "Hai, sigohlom lôn meudoa bak droeneuh ngat pasti-pasti. Droeneuh na mak neuh mantong, na mak na ayah neuh?" "Ayah lôn hana lé, mak lôn mantong." "Meunyoe teukeudi droe keuh mantong mak keuh, jak woe u rumoh, ideh bak ma keuh kayue meudoa. Bèk kayue meudoa bak lôn." Teukeujot nyan. "Pakon meunan Teungku neujaweueb, beungèh neuh keu lôn, pakon hana tém meudoa keu lôn? Keu sijih neumeudoa keuh, ijih hana lé ma hana lé yah. Lôn bantu meudoa ilôn, keu geuteurimong lam teuntèe lé Allah Taala. Meunyoe droe keuh na mak keuh, woe jak meudoa bak mak keuh. Karena ibumu lebih tinggi martabat daripada semua wali yang ada dalam dunia ini. Bahkan ibumu lebih mustajabah doanya untuk anaknya dibandingkan dengan para malaikat." Kiban pula. Nyang ka jeuet peugah bak mak, "Mak, neumeudoa keu lôn bèk tinggai seumayang lôn, neumeudoa keu lôn beugöt akai lôn." Bèk yue meudoa beukaya. Meunyoe geumeudoa beukaya, takot geumeudoa beukaya aneuk lôn. Bit kaya tuwoe teuh keu gobnyan, keupeue hareuta meunyoe ma teuh gadôh. Teuh mantong na mak, teuh tatiek-tiek boh, teuh hana singoh, baru tateupeue peugah. Meunyoe hana lé mak lam donya, maka tidak ada lagi yang bisa engkau andalkan. Tidak ada lagi yang bisa menjamin doamu itu terijabahkan. Karena manusia yang paling mustajabah doa di dunia ini adalah mak tanyoe. Lheueh mak baru gurèe. Lheueh mak baru gurèe. Sabab lé gurèe geubri ileumèe. Lé mak memang asal nyata geumè tanyoe u dunia. Walaupun bak sagoe nyang laén, gurèe lebih mulia daripada orang tu, tapi nyan tapilah-pilah, tanyoe muphom kiban cara. Nan teupat nyang han tabalah jasa mak. Nyan sampai ngon maté han tabalah. Na padum-padum boh masalah han tabalah. Nyang phôn. Darah hiet, darah tuboh gobnyan nyang tapajoh geutanyoe, nyan kiban kandong. Di tanyoe tinggai dalam kandungan, tanyoe taéh dalam rahim gobnyan, 9 buleuen sakét tuleueng, sakét badan. Trok bak geuseumayang han timang, gara-gara na tanyoe dalam. Darah gobnyan tajieb. Tapeugah, "Oi lôn, meunyoe teukeudi masalah darah, ka lôn kubalah, uroe nyan mak lôn di rumoh sakét nyang seb darah." Bèk bangai. I tanyoe tapeutamong darah keu ma teungon silang. I ma tanyoe geupeutamong darah lam tuboh tanyoe ngon babah, ngon lidah. Nyan ié susu gobnyan kiban tabalah, nyan ié susu nyan kon ié lam badan geutajieb. Sum-sum geutapiep. Ié tuleueng geuh. Pane ié susu nyan? Ié susu nyan adalah ata makanan nyang geumita lé ayah teuh. Karena tanyoe dalam donya nyoe kan, nyoe tanyoe kan na asoe kan. Na asoe, na tuleueng, na bulèe, na macam-macam ya. Tuleueng tanyoe pane, nyan tuleueng ié mani yah tadi trok bak geutanyoe jeuet keu tuleueng. Asoe ngon bulèe dan peue-peue laén, nyan ié susu nyang na bak ma teuh. Nyang ka jeuet beurangkaho tajak, mak ngon yah teuh han gadôh. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, diibadat aneuk, bahagia ma. Ipeubuet maksiet lé aneuk, seungsara ma. Mak tanyoe ka meuninggai, tanyoe tapeubuet desya, ma tanyoe keunong bala lam kubu. Pakon? Darah geuh mantong nyang pat lam donya, asoe geuh mantong nyang pat lam donya. Nyang hana pat balah lom na ka teupat. Darah watèe meulahirkan. Watèe gobnyan meulahirkan, beukah asoe geuh geupriek tuboh, nyawöng-nyawöng keurai teubiet keu geutanyoe. Hana geumeudoa bu seulamat droe geuh, tapi geumeudoa peue? Até teungoh meulahirkan. "Ya Allah, neupeuseulamat aneuk lôn, walaupun maté lôn." Berarti resiko maté geuh ka. Siap nyan. Lé yah tanyoe peue geukheun até teungoh meulahirkan? "Ya Allah, bèk meuninggai peurumoh lôn." Hai kujaga aneuk lôn, neupeumeuninggai lôn mantong. Santeut doa-doa geuh. Geumumaté-maté ngon geutanyoe. Itanyoe, tameudeb-udeb ngat maté geuh nyan. Nyan ban di aneuk. Nyang han ék tabalah lom nan teupat. Nyang han ék tabalah. Ie babah mak watée geumamoh makanan watée tanyoe mantong manyak. Nyan hana pat balah. Gohlom tanyoe tamamoh kacang, tapeuhab keu mak teuh, lagée tanyoe mantong manyak baroe jih. Dan ie mata mak nyang geuklik teungoh malam, geumeudoa untuk keuseulamatan aneuk donya dan akhirat. Padum uroe tanyoe na taleueng jaroe untuk tameudoa keu mak teuh? Gohlom. Maka bék tuwoe-tuwoe na seumayang. Tanyoe inoe dalam kidée nyoe, geuyue jaga seumayang. Kalau seandainya ureuëng droe neucok keuseumpatan untuk seumayang jamaah, palang kidée hana masalah. Geupeuidin, palang kidée. Ya zaluhu, jiôh ngon masjid meuteue. Bék tateubiet mandum. Ilikot na teumpat seumayang, nyang pat na teumpat seumayang. Dai mu. Palang kidée. Ngat beureukat. Ngat beureukat udeb. Nyan program. Nyai Bang Pon reuncana keuneuk peugét pat nyang geupuka kidée nyan beujeuet keu dayah. Beujeuet keu balée peungajian. Nyang ka jeuet keu peugah beuet barangkapat. Geumita gurée. Meunyoe teukeudi lam kawan geutanyoe na ureuëng nyang leubeh jeuet geuh nyan ngon geutanyoe, bak ngon nyan jeuet beuet. Tapi beuleuheun beuet bak ngon. Ada meureuka seuradang. Hah? Jadi bak ngon hanjeuet beuet barangkaho. Hai meunoe, geupeugah meunoe, droe kumeunyoe bak ngon barangkaja han kubeuet. Droe kumeunyoe bak ngon han kutem beuet. Pakon, yo kuteumeuruka. Karena teukupeugah haba nyang kon-kon teuk, meunyoe weueh até kon weueh até ngon weueh até gurée. Masalah. Ha, bentuk roh meunyoe cok janduk bak gurée, ku cok janduk tak. Ha, sabab itu biasa awai tameungon, dudoe tameugurée nyan cukup bahaya. Ha. Walaupun nyan na etika, na adab dalam masalah, dalam segala sesuatu. Ha, jadi tanyoe beuna persiapan. Ha, keu ureuëng syik tanyoe pakriban, keu adik tanyoe, keu keluarga tanyoe pakriban. Óh lheueh nyan ngon Allah Taala pakriban. Nafah nyang na bak geutanyoe nyan han ék takira. Ilôn na pernah lôn kira, han sép kalkulator. Kon barô lôn kira. Aléh bak umu lôn 33 thon, aléh bak 34 thon. Meuhana salah sang daerah nyan. Daerah thon-thon 2015. Nyan kan 2015, 2014. Jadi lheueh lôn seumeubeuet-seumeubeuet ka padum-padum goe lôn kalon-kalon ata nyan. Kan lheueh buet lôn cok teuh kalkulator sigoe lôn kali teuh. Lôn kali phon ilée uroe. Lam siuroe berarti Allah Taala geubri nafah keu lôn 120 ribée goe. Dudoe lheueh lôn kali siuroe, 120 ribée, berarti lôn kali uroe dalam sithon. Lôn kali lam sibuleuen ilée phon, 120 uroe, 124 ribée kali 30. Óh lheueh nyan kali 60, óh lheueh nyan kali 360, sithon, kamplek-klek kalkulator. Watée trok bak 36 thon, garéh teubiet sikrek. Hana angka, ipeugét nam peuh mubali. Hai teungoh tuléh Jepang. Sesungguhnya kejadian nyan hi sederhana, nyang geupareksa uroe kiamat singoh peurnafah beuh. Peurnikmat yang telah engkau dapat. Nafah pulan, uroe pulen, poh pulan, di teumpat pulen, jeuem pulan, detik pulen, nafah sekian-sekian, ho ka pakai. Sabab deuh, i malaikat ka neupike droe na buet laén. Na geupulop leumo keubeue nyan. Na geujaga iték manok nyan. Na geukoh-koh peuet leumo. Hana buet geulaén di malaikat, sineuk itu biet nafah, sineuk geutuléh. Kan malaikat ratik-ratik. Malaikat hafizah. Malaikat muwakil. Tanyoe na malaikat sidroe. Sidroe lam badan, sidroe i luwa badan. Malaikat nyang dalam badan geujaga até. Geumeupaké uroe malam ngon nafsu. Membantu malaikat meunyoe na tabeuet. Meunyoe hana tatem ék beuet, hana teubantu malaikat. Geumeupaké ngon Iblih. Iblih na ngon ni. Soe ngon Iblih? Nafsu. Nafsu na pat musyawarah ngon Iblih. Malaikat hana pat geumusyawarah. Meunyo han tatem seumayang, han tatem ék beuet. Hana keukuatan. Ka keuh diam ngon. Paléng-paléng geupeuingat lé ndreuk. Kadang-kadang teuingat tadi, gohlom taseumayang, nyan tageupeuingat lé malaikat. Alah siat treuk, nyan ka ipeuyakin lé awak nyoe. Biasa talo malaikat meunang awak nyan. Sabab ramé. Ha, ilmu tulông-tulông, ha. Na malaikat mewakil, malaikat yang menjaga nafas, air, makan, dan nyawamu. Seulama gohlom trok watée maté, nyan han maté geutanyoe. Beurangkaban jeuet, beurangkapeue jeuet keujadian, han maté. Na malaikat tukang jaga. Keunan tanyoe tapeugah, aneuk miet, ijak bak tutoe. Tutoe bék, ijak han jeuet. Jadi paih ijak, hana jadeh rhot, takheun tanyoe geujaga lé malaikat. Tajak geutanyoe pok rhot dalam, geutulak lé malaikat. Geutulak man. Pane geutulak lé malaikat? Cit droe ateueh ka beuteut, han teuh taeu. Hana geutulak lé malaikat. Peugah aneuk miet geujaga lé malaikat, hana teucai lom. I malaikat nyoe kan tugaih geuh. Pajan tanyoe barô taturi malaikat nyan? Detik-detik terakhir kita mau pulang. Malik Maut, 40 boh langkah treuk keuneuk meureumpok ngon geutanyoe, hana jiôh lé, 40 boh langkah treuk. 40 boh langkah geujak ka trok bak geutanyoe. Watée nyan keuh malaikat nyoe geujak gak meureumpok ngon nyang empunya nyawa. Nan teupeue geupeugah? Phon ilée geupeugah meunoe, "Hai aneuk Adam, lôn lakée meu'ah bak gata." Nyan keuh nyan watée barô taturi malaikat. Tahe nyan na, meunyo na tareumpok ngieng ureuëng keuneuk meuninggai, na tahe geuh. Tahe mata. Jaroe meugerak-gerak, kadang-kadang geugusuek ulée. Ha, kan teungoh geuéh, teungoh geuéh lagée nyan, sakét, sakét leumoh that. Jaroe geuh meugerak-gerak. Geugusuek. Putra geugusuek, oh. Geupeugét lé meunan. Cutiet lé droe geuh. Nyan na geuthée. Putra nyang sedang terjadi bak gobnyan. Meunyo geupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, itu manusia lagi dalam keadaan gundah besar. Gundah berat. Karena teungoh geupeugah haba ngon malaikat. Teungoh geuteumiki ho geujak, hana pi jak hai lé. Nyang phon geupeugah meunan. Ka lheueh lôn wét timu barat tunong barôh, man saboh nyan ka trok lôn jak, lôn jak mita ié keu gata, hai hamba Allah, lôn lakée meu'ah. Rupanya hana lé ié nyang meutuléh nan gata. Itanyoe inoe dalam donya nyoe, nyan ié nyang tajieb na cap mandum. Maksud ié lôn, nyan putra cap, Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir. Meunyo roh kujieb ié gob, pancuri lôn. Nyang hana meutuléh nan tanyoe, meunyo geujaga tanyoe lé Allah Taala, harôh tapajoh. Meunyo geujaga lé malaikat, tanyoe harôh tapajoh, han jeuet cok tagob. Nyan watée ureuëng ka keuneuk na dah, tacok ié, tapeujieb lam babah, lheueh leupah u dalam babah, rôh lom luwa kan. Nyan kon lé ié droe. Manusia semuanya akan jujur di saat Malik Maut ka na i sampéng. Nyan ka jujur. Nyan aku pue teuliat tagob. Mata droe dah na hawa teuliat. Tapi meunyo teungoh lagée nyoe, laén na lom kumai. Hip mai taramah. Na iya tateupeue. Tapi watée ka keuneuk meuninggai nyoe sadar, phon ilée hana leupah ié. Dudoe hana leupah bu. Geupeugah, hana lé makanan nyang meutuléh nan droe, lôn lakée meu'ah. Dudoe geuriwang sigoe treuk. Lôn lakée meu'ah, hana lé udara nyang meutuléh nan droe. Berarti nyang tanyoe nafah ka keuneuk hana lé. Dudoe geukheun, lôn lakée meu'ah, hai hamba Allah. Mulai detik nyoe tanyoe hana lé meureumpok dua teuh. Pakon? Rupanya nyawöng gata ka abéh jatah. Ban deuh geu-eu Malik Maut, geusé ju nyan. Nyan na malaikat muwakil nyoe. Nyoe malaikat nyang penjaga nyoe. Nyoe di luar daripada Ratib dan Atid. Gobnyan lah nyang hetong. Gobnyan lah nyang tukang pareksa. Nafah geutanyoe seberapa banyak. Meunyo lagée tapeugah bunoe nafah geutanyoe 124 ribée goe. Kalau seandainya Allah meminta bayaran, kamu akan membayar dengan uang yang mana? Nyoe teukeudi nafah geuhabéh pulsa. Nah, jarang. Rata simpang peuet na ureuëng tadée. Habéh pulsa bak jalan. Habéh ratib, habéh seudeukah. Nak meuna konter jiteuramah lé BO. Ha, gohlom na nafah online. Hana ipeubloe ata nyan. Tapi ata nyan akan terus geubri lé Allah. Selama nikmat itu masih kita pergunakan dengan syukur, insya Allah geutanyoe aman. Kalau seandainya nikmat yang Allah Taala berikan geutanyoe pakai untuk bermaksiat, lalée-lalée tanyoe, tameulalée-lalée, tameumusom-musom. Kamu boleh bersembunyi daripada kesalahanmu, tapi ingat, sampai dengan kapan pun, sampai dengan kapan pun, kamu tidak akan pernah bisa lari daripada penyesalanmu. Ngon salah jeuet tamusom. Gée ureuëng musom hana puasa, pura-pura rudah babah deungon cot uroe. Padahai lumang wakrek baju. Tilap ureuëng ka lheueh geuculok lumang nyang langkée. Pura-pura rudah babah. Teutrok ureuëng peuleumah-leumah droe. Jeuet. Ha, jeuet. Boleh. Tapi watée ka trok malam uroe raya, meunyoe tanyoe na iman, akan lahé rasa bersalah. Nyan hana seumangat udeb teuh. Igob i uroe raya, meunyoe tanyoe mantong gét iman teulah teuh ubé raya. Pakon lôn hana kupuasa? Kana lagée geutanyoe, alhamdulillah, teungku, lheueh tapeubuet salah, meusé tanyoe na tapeubuet salah, na rasa teulah lheueh tapeubuet salah, nyan mantong na nilai iman. Syukurlah kepada Allah. Meunyoe tatem koh, nyan mantong na seulamat. Tapi 'oh watée lheueh tapeubuet desya teulah, singoh tapeubuet lom, teulah lom, tapeubuet lom, teulah lom, nyan hana lé teulah ukeue nyan. Tanda até nyang maté, engkau tak menyesal setelah berbuat kesalahan dan engkau tidak pernah takut dengan ancaman Tuhan. Itu membuktikan hatimu telah benar-benar padam daripada cahaya iman. Han mangat lé taibadat. Tanyoe mantong lam donya hana teuingat keu ibadat, hana teuingat keu ureuëng syik, han tatem berbakti, han tasayang keu ureuëng nyang geusayang lé Allah, han tatem bantu nyang geubantu lé Allah. Sabab tabantu ureuëng nyan kan tabantu ureuëng nyan, tabantu droe teuh. Geutanyoe hana rindu lé keu ibadat dan aman dengan berbuat maksiat. Nauzubillah min zalik. Hatimu telah padam daripada cahaya iman. Nyan hana peue peugah lé. Nyan ka seupôt. Kana ureuëng teuh seumayang baki nyang nyoe kah? Haya ka seumayang ah. Bèk ka uroh lôn ka. Ka uroh droe ka. Kon ka uroh. Kuyue bak ka. Hai mita jeuet peusabe pu. Kajak keudeh laén nyang kudeungoe lôn haba nyan. Nyang teuh kupike peue laén. Ka seumayang lé desya keu nyan. Keu masalah desya lôn, ka urusan ngon kah. Teukeudi meunyoe tamong nuraka lôn, kah hana ka tamong kah. Syeuruga lôn hana urusan kah, syeuruga kah hana urusan ngon lôn. Nyan kan ka abéh masalah. Geuyue seuôt. Hai, syeuruga kah hana urusan ngon lôn. Nuraka lôn pih hana urusan ngon kah. Tapi tham kah tamong nuraka meurusan ngon lôn. Pakat kah tamong syeuruga nyan tugaih lôn. Masalah han katem nyan urusan kah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar nyan tugas. Lada ureuëng geupeugah, "Hai, meunyoe ka peugah sigoe treuk kutrom." Meunyoe ka yue seumayang keu sigoe treuk nyan kuteun hona-hona. Na ureuëng modern nyan. Iancam tanyoe watée tayue. Nyan kiban ta-trade, bèk. Geusé mantong seumpék. A-trade hana payah, geusé seumpék. Tangieng watée laén. Nyan cara tapeuubat ureuëng nyan bagi. Beri makanan yang halal. Biasakan dia dengan minuman dan makanan yang halal. Insya Allah darahnya akan tergantikan. Sabab até tabi makanan halal, tanyoe mandum geuyue sayang keu ngon. Teukeudi na ngon geutanyoe ka dibantah, até tapakat peubuet keubaikan, hai patéh seupulih. Nyan nan toh cara peuubat. Na cara peuubat. Bèk nak mé bak dukon, iték keumeunyan meunoh beurai. Hana masyru' nyan. Teungoh gadôh ingatan, teungoh padamnya cahaya. Kiban cara tapeuudeb cahaya nyoe balek? Meunyoe tajak bak ureuëng alim-alim, meunyoe tajak bak ulama-ulama yang ahli dengan bidang itu, artinya ulama yang lebih mengarah kepada sufi, maka geuajari ureuëng nyan ilée tueng seumayang. Óh lheueh nyan geupakat untuk puasa. Geuatô makanan geutagun keudroe geuh. Geubi bu, tapi makanan ala kadar. Bu geubi hana geubi eungkot nyoe, hana geubi eungkot jih. Meunyoe i dayah geupeusulok. Ha, pajoh makanan meunan-meunan. Nyan keupeue? Untuk peusuci darah. Sabab makanan tanyoe na tapajoh makanan, na tajieb ie, nyang kotoran tanyoe kan teutap iteubiet. Nyan kotoran nyan, nyang iteubiet nyan ata nyang hana-hana bèrèh. Tinggai teunteuk ata nyang gét-gét. Lheueh nyan baru aman lom. Nyang bèk meunyeurah, kon hana geuyue meunyeurah. Le that cara mantong dalam agama. Meunan cit Geutanyoe tawoe bak thot deungon masalah geutanyoe meucari rezeki deungon cara jual beuli. Di saat na ureuëng geujak meubloe bak geutanyoe, beunda nyang tapeubloe, beunda nyang imat keu. Kon beunda nyang hana imat masa tempo. Tempo pun tak lama. Paling rendah 3 hari, kecuali kesepakatan bersama. Uji coba dalam masa sebulan. Garanti lah. Bahasa uroe nyoe. Na garanti siat. Berarti meunyoe hana beutôi jeuet gantoe nyang laén. Nyan kesepakatan, boleh. Tapi nyang geuarahkan dalam agama, nyan hana rugoe meusidroe, 3 uroe. Daripada uroe pertemuan perjanjian jual beli. Beunda tah nyang imat keu, beunda-beunda nyang imat, bukan beunda-beunda nyang item musyawarah ngon khiar. Mana beunda nyang item musyawarah ngon khiar? Dum. Bloe kanji saboh bungkôh. Keu 3 uroe, jeuet pajoh dah. Nyan hai pajoh teungku. Nyan ti alamat neuk yue peubloe beulangong kanji kau. Dah kanji keunoe saboh plastik. Padum saboh plastik? 15 ribèe. Nyoe keu 3 uroe beuh. Kunci pajoh ilèe. Kong nyang na cirét. Igak ka rugoe wai, tanyoe tapeugah na cirét. Uroe keulhèe mata pajoh jampi Cina dua boh. Ka ngieng hai, balu rumah. Teuh hana bèrèh kanji kah nyoe hana kubayeue. Watèe hana bayeue, kanji puwoe bak thot. Dan hana jih perjanjian nyoe, perjanjian meuseu péng hangoh nyoe jih hana jadèh hangoh péng nyoe hana, hana geuyue meunan rugoe gob. Man dalam masa keu, tanyoe tabloe beunda. Nyoe meuseu tanyoe nyang tameukat bajèe tanyoe. Nyoe na keu. Hana teukeudi sepakat tanyoe untuk keu, jeuet tapeukeu. Tapi tapeukeu keu jih hai bloe lé gob. Jeuet keu bajèe manja jeuet. Jauh dari tamong keunoe lam keudè. Neubi teungku bajèe saboh. Jeuet, padum yum. Sekian, na kureueng. Hai keudroe, kureueng bacut, gogoh brat. Hai kai awak meukat. Tapi nyoe hana péng mandum. Ataupun hana lôn bayeue péng lé. Lôn kalon-kalon lé jeuet. Artinya lôn jipakèk lé meudua lhèe uroe na gatai pun. Tapi keu ék jeuet. Hai meunyoe ék tatheun lé geutanyoe jeuet. Berarti uroe keulhèe nanti peuriwang bajèe nyan, itèh bajèe laén. Nyan tiep uroe bajèe barô, tiep uroe jeuet. Nyak, hasé. Ha, artinya nyoe tem ngon hana tem kesepakatan dua belah pihak. Makanya geupeugah meunoe. Dan hasillah fasah jual beli itu khiyar dengan katanya, "Fasakhtu bai'a." Peue makna, hai nyoe hana jadèh lé beuh, hana kupeubloe lé. Fasakhtu bai'a, hana jadèh lé lôn bloe, ataupun hana jadèh lé lôn peubloe. Jeuet man meunan, jeuet nyang keu nyang geukheun keu. Meunyoe teukeudi watèe tapeugah hana jadèh nyan weueh gob peugi, nyan hak tanyoe. Hak jih weueh, hak tanyoe hana jadèh. Meunyoe lam agama ka geukheun jeuet, nyan andai kata ureueng nyan meurana batén, batén hana bèrèh. Batén hana ibeuet. Nyan na beuet hana dawa. Kan kiban ka peugah hana jadèh ka. Kan ka lôn kupeugah lôn jadèh. Kan ka lôn kupeugah lôn jadèh ngon hana jadèh 3 uroe. Nyoe honda nyoe kupeubloe keu kah. Tapi jadèh ngon hana jadèh kungieng lam 3 uroe. Masalah honda nyoe kacok i kah kacok ju. Péng bèk ilèe kajok. Meunyoe ka jadèh trok kupeugah lam masa 3 uroe. Meunyoe hana jadèh pih kupeugah lam masa 3 uroe. Deudok bak 2 uroe tanyoe ka na péng laén, mana tabloe, hai honda keunoe kapeubloe, lôn hana jadèh kubloe. Kiban hana jadèh kabloe lôn honda kujok. Nyan peuet nyang meudawa. Meunyoe bit dawa, ék mahkamah. Na mahkamah Islam. Nyan geuputuskan. Sabab nyan ureueng kan kana kolak, ka pulan, ka pulen, ka lheueh lazem, ka lheueh kujok caram, ka meunoe, ka meudéh. Lôn teuka awai kujok péng, nyan na sumpah. Artinya jeuet. Lé pihak penjual boleh berkata, "Hana jadèh lé kupeubloe beuh." Nyan kheun hana jadèh pajan. Teugohlom meukat. Mantong seubut khiyar majlis geukheun. Tapi meunyo ka lheueh ijab kabul, ka lheueh jok péng, ka lheueh culok lam kéh, ka lheueh sah ijab kabul. Nyan jeuet lé. Nyang ka bainahu wa bainahu, nyang ka antara até ngon até, nyan hana mangat. Hai bèk meunoe, bèk meudeh, bèk karu, ka pulan, ka pulém, salah gosok dada, teuka teupeu nyan, hom laén lom treuk. Ha, nyoe nyang huköm droe lagèe nyoe. Tapi meunyo hana ijab kabul, teuh hana ijab kabul, nyang geukheun bèk mu'atah. Peue bèk mu'atah? Hana peugah sapeue, cok bajèe, jok péng. Hana peugah kubloe, hana peugah kubloe. Teuh bajèe saboh. Na empat pung saboh, saboh karang pih na. Nyang teuh, nyoe, padum yum? Sekian. Jeuet cit. Tacok bajèe deh. Kon ka jeuet nyoe? Ka. Cok bajèe tapasoe lam plastik. Icok bajèe icok. Icok péng ipeuduek. Hana ipeugah ka tapo. Itanyoe hana tapeugah ka kupeubloe. Ijih pih hana ikheun ka kubloe. Nampak bajèe? Gèt, nampak péng. Nyang ka na akad. Nyang akad paling kureueng ada perkataan yang nampak yang bahwa kita sudah melepaskan. Kedua pihak telah melepaskan bendanya, kepemilikannya. Lé geutanyoe ka lheueh tajok bajèe, nyoe pat bajèe keu droeneuh. Nyoe pat péng keu droeneuh. Nyan na akad. Nahi ka akad. Tapi meunyoe teuka ditanyong, nyoe padum saboh? 30 ribèe. Gèt. Neubi keu lôn saboh. Icok, tacok itanyong tapasoe lam plastik. Icok plastik nyan keulang na, nyang na barang di dalam, icok péng peuduek, empat péng beuh. Gèt. Kucok bajèe beuh. Gèt. Na meusti takheun, ka lôn peubloe bajèe nyoe keu droeneuh deungon hareuga seukian, ka kubloe bajèe nyoe bak droeneuh ngon hareuga seukian, nyan panyang that. Nyan lhèe droe ék tapeubloe. Ha, meunyoe keu peuet droe, nyan ka deuk dalam. Ha? Ha. Artinya ada nampak, paling tidak meunoe, ka lôn peubloe beuh. Ataupun sidroe mantong, ka lôn bloe beuh, gèt. Ka jeuet nyan. Nyoe hana haba sapeue, cok barang, cok péng. Nyan hana kawi. Hana akad. Nyan jeuet lakèe pulang. Ijih jeuet lakèe péng pulang, itanyoe jeuet lakèe bajèe pulang. Ka itrok ka iteubiet u luwa, hai keunan jak lé, putra, hana jadi kubloe lé. Pakon? Hana jadi kubloe. Mai lôn ka lheueh kujok péng, empat péng ka pulang. Karena hana akad. Nyan geukheun bèk mu'atah. Memang ada saling tukar, saling memberi. Kekuatan milik dubna hana kong. Ha, karena keupeue geuyue peuijab kabul, ngat sah donya akhirat. Haleue silapeh bak adat haleue. Uroe kiamat teungoh geuteumanyong lé Allah. Andai kata ituntut payah bayeue, sama lagèe tanyoe yue bloe barang bak aneuk miet. Aneuk miet cék. Aneuk miet lawét nyoe ka ituri leumboi pai. Ha. Teungoh lakèe péng balek. Dan ka iteungoh beungon. Ha, ipeugah kamoe hai. Dai ka icok jih ka ilôn Medan Jaya. Ilôn Medan Jaya ka ibloe soe-soe mai keudroe hom ina, ipeugah hana lé, hana geubalek ipeugah. Ha, ibeungon. Aneuk miet nyang gohlom meumaén, nyang geuyue peubloe, si nyang geuyue meubloe bak ureueng nyang ka balek. Tayue meubloe bak aneuk miet nyang gohlom balek, meunyoe aneuk miet meumaén nyang khilaf. Na peugah jeuet, na peugah han, até meumaén ka itong bedakan. Nyoe tayue bloe bak aneuk miet nyang memang si gohlom itong saoh. Tatuléh bak keureutah. Kiyoh tong rumoh. Minyeuk makan sikilo. Péng ngon pah, Medan Jaya dua boh. Péng ngon pah, Medan Jaya keu jih minyeuk keunoe. Yak bloe. Ijak jih keunan bak keudè nyan ka biasa ijak, hana yo ilé, ijok keureutah, ijok péng. Geungieng lé ureueng meukat. Ha, geucok barang nyang na bak keureutah geujok. Na sah? Ha. Syubhat. Sabab gohlom kong ngon urusan agama gohlom kong. Teukeudi minyeuk ka tacroh eungkôt, trok ureueng po, trok ureueng po keudè, gak lakèe minyeuk pulang, payah cok eungkôt, rueng u dalam, rueng u luwa, gak dak gohlom masak, payah rueng. Nyan minyeuk geucok pulang. Geujok péng-péng keu nyang mathot. Hana jadi aku bloe lé rupa jih, tok hana minyeuk di rumoh, tapulang. Ha. Jadi, nyoe iji geukheun akad nyang boleh. Arti boleh nyan jaiz. Hana wajéb keu nyan. Keupeue peureulée kheue, peureulée kheue nyoe. Ataupun meunoe, hana kupeujadeh lé beuh. Adakala yang sebaliknya, dan meluluskan itu seperti meluluskan dia. Seperti katanya, "Aku lulus jual, aku luluskan jualnya ini." Atau, "Aku lalu akan dia," atau, "Aku lazimkan akan dia." Nyan kalimat-kalimat nyan menandakan yang bahwa itu pemakaian dalam hal jual beuh. Ka jadeh beuh, ka lôn bloe beuh. Sigohlom jadeh tameu-eu-eu na jatah kheue ilée. Lam masa kheue, lé ureuëng nyang cok jeuet geupulang, lé ureuëng nyang peubloe jeuet geupeugah hana jadeh. Hai péng, mungkin saja ka lheueh na dalam perjanjian. Na saksi dan na nyoe, na jih, na ureuëng dum, na kuitansi. Dan hasil fasakh pula dengan perbuatan seperti diwata oleh si bai' akan, atau merdeka akan dia, atau dijualkan dia, atau diijarahkan akan dia, atau dikahwinkan akan dia, atau diwakafkan akan dia. Dan jika perbuatan yang tersebut, yang tersebut daripada mustari, jadi meluluskan jual belinya. Meunoe. Untuk fasakh hana meucéh ngon peugah. Nyoe contoh nyang geupeugét na cerita jameun lamiet. Sidroe ureuëng geupeubloe lamiet inong, geumeujanji peubloe. Nyoe lamiet nyoe na troh ureuëng geupeugah, "Hai ka peubloe keudeh lamiet kah keu lôn, lamiet inong." Gét. Ku eu ilée lam dua lhée uroe nyoe beuh. Peue na eu man lom. Ha, kan kukalon deh peue kupeubloe peue bék. Janji ka lheueh. Masa teuka di ka lheueh jok caram. Adakala ka lheueh jok péng, nyan péng nyan gohlom milék, sabab gohlom peumilék barang nyoe. Gohlom jok lamiet. Gohlom trok lhée uroe, beudôh i Said, beudôh po lamiet, ka geuéh ngon lamiet nyoe. Nyan putra itunyok daripada éh ngon lamiet hana kupeubloe lé. Nyoe ka kucok pulang. Ataupun singoh jadeh akad. Uroe nyoe ipeumerdeka, nyan hana jadeh lé. Adakala ipeusewa. Hai ho, tan peugah neupeubloe baroe, pane lom ka kupeugala. Hai keupeue neugala neupeugah neupeubloe keu lôn, hana kupeubloe, hana galak kusagai keu kah. Nyan kan hak geutanyoe. Hak ureuëng nyan. Meunan cit lé ureuëng nyang jak nyang bloe, ya pulang. Ka icok barang nyan, ya peudong keunan ukeue rumoh. Peue? Hana paih dah. Peureulée keu kheue nyan, ureuëng ngat jeuet geupareksa. Sabab jameun-jameun kôb jai musibah ureuëng ngon gara-gara hana kheue. Até ipeungeut ureuëng jameun nyang itangen agam, ilém ngon karbet. Putôh itangen meukleh seutang ngon sila, that sakét. Meugantung-gantung ureuëng teubara. Nah, ilée mayak-mayak lôn na lôn kalon. Ha, na ureuëng tuha geubloe itangen, itangen agam, itangen ka sila. Hana meuhai, hai batée nyan 75 ribée. 75 ribée nyan, uroe nyoe daerah 750 lah. Ha, dup-dup nan yum ni. Jadi geubloe itangen geuh nyan ngon gangkot padé. Ipeugah lé ureuëng, meuleumpak lé ureuëng nyang lé agen, lé awak peubloe nyan si bakhe, bakhe droe. Ipeungeut. Ha, jadi lheueh icét iboh minyeuk, ha, jameun pane na minyeuk-minyeuk that nyoe kan teulendé ipeuleueh kan. Ha, ni na cét meunom-meunom dih. Oleh nyan bak ata nyang ilah ngon karbet nyan, ipasoe kayée dalam. Culok kayée lam bara ateueh na. Ipeukab treuk. Ha, ngon karbet ipeuleukuk. Lheueh lém ngon karbet, ha, itot ngon karbet, kon lah biet-biet. Ikiki mangka kuneng. Iboh minyeuk. Igat nyan gangkot padé. Dua boh geupeuduek padé. Dua boh empat. Saboh teupeunteue, saboh teubara. Bak geuteungoh cot tikam tahôi nyan. Meunyo hana soe drop geuh, igoe-igoe geutinggai bak teudang. Meulimpah sakét até geuh. Hai geuneuk peugah, peue geupeugah, mang geubloe itangen pi pai mantong. Hana geuturi lé ureuëng peubloe. Ipeugah bereh that, teukeubeueng itangen nyan tret, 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 tulée putra iboh, ha. Ha, sabab tanda itangen jameun, tanda itangen ka sila jameun, óh watée geuweng tajam, dudoe geupiôh, imeusu tik-tik. Nyang tik-tik berarti nyan asli barang. Ha, Nyan ka beureh. Nyan ori barang. Meunyoe item musoh tik-tik, hana grup-grup. Kali iboh ka teulende, kadang na iboh minyeuk-minyeuk gilang, wai meutik-tik keudroe. Jadi hal nyang lagée nyan, nyan teujadi peunipuan. Makanya geuyue kheun lé. Tujuan peue? Lagée geupeugah bunoe. Jangan sampai dengan engkau mengatakan engkau telah menjual, orang lain telah membeli, maka terjadilah penipuan antar salah satu antara penjual dan pembeli. Itanyoe peureulée takheun, itanyoe ureuëng meukat payah kheun. Hai péng ka lheueh jok, dan untuk tatanyong-tanyong lé sapo péng. Untuk tapareksa peue jadeh tapeubloe peue hana. Nyan kan curiga, Teungku, hati-hati, waspada. Kan tacuriga, tapi dalam agama supaya bék terjadi sengke. Allah Taala hana galak geusagai-sagai karu tanyoe lam donya. Sabab óh watée karu raya-raya, ujong-ujong jih pakat meusumpah. Nyoe nyang bahaya. Ka teumeunak, ka caci maki, ka meunoe, ka meudeh, ka tunyok lam mata gob, ka bajeueng ma gob. Nyan gara-gara dawa han sép péng 15 ribée. Hitong-hitong ilée. Peue beureh, peue hana. Apapun benda yang di saat terjadi jual beli, kalau memang benda itu ada harganya yang berharga dengan uruf yang terjadi bak uroe nyoe, nyan payah akad jual beli. Padub uroe nyoe meuyuem, saboh sak breueh nyan ka meuhai péng that. Nyan ukuran 100 ribée, nyan ka ureuëng ka geukira. Artinya, ureuëng geutanyoe, kehidupan ureuëng geutanyoe, nyoe bék tapeugah ureuëng kaya-kaya, bék tapeugah ureuëng nyang le harta. Meunyoe ureuëng biasa-biasa, meunyoe gadôh péng 100 ribée, tingan. Gak seutôt. Nyang di ureuëng gampông, 50 ribée gadôh péng, 100 ribée gadôh péng. Nyan rot jalan geuwoe nyang dudoe geuteupeue gadôh, 7 uroe geuwék putôh neuleueng. Meuyuem. Gak seutôt bit. Nyan berarti en ukuran nyan nyang ka berharga. Tapi meunyoe saboh tumpôk campli, saboh tumpôk eungkôt. Hana si saboh tumpôk si, ya. Eungkôt si. Tiga nyan eungkôt si, eungkôt si, ya. Campli teungoh masa meuhai. Saboh tumpôk 70 ribée. Lagée meuhai-meuhai baroesa. Tujoh boh 7 ribée buloe. Ibileueng saboh 1 ribée. Meunyoe tayue tamah campli patah iboh. Hai iboh leubeh sabab meuhai. Nyan meunyoe teuka di meuhai, benda-benda nyang meuhai kon pasaran, tapi meuhai jih musiman, nyan óh watée musiman uruf jih, nyan payah akad. Man bloe éh karé sineuk. Ya, nak geuyue buah. Ya, ada nyang tai karé sineuk. Kubloe éh karé bak sineuk deungon harga 50 rupiah. Ka kubloe? Ka lôn kubloe éh karé keu droeneuh sineuk deungon harga 50 ribée, beuleuheun pajoh bék trok. Teutrok keunan nyan. Hana nyan barang nyang ubit. Man uroe nyoe lé geutanyoe hana beureukat lé. Hana beureukat nyan hana pakat ijab kabul. Padahai jual beuli nyan juta-juta. Teujadi peurtanyaan, tameubloe ngon Cina, kiban cara? Kiban taangkat? Na iteupeue Cina budok. Peue taangkat bak jih? Meunyoe Cina ipeudayong, ka iteupeue. Ha, peue agama hom jih. Ha, aku jual, ha. Ya, ureuëng tanyoe pi kulo-kulo, beli, ha. Iman akad keu jih. Nyang ngon soe lé keu nyoe akad? Peue sama-sama hadap Ka'bah ataupun jih hadap saboh-saboh? Ngon faktor ka jeuet supaya bék teujadi penipuan. Tapi meunyoe sesama Islam, nyoe na uroe nyoe na online lom. Nyan pajan taakad. Kiban cara taakad? Tabloe bajée lé tanyoe, toko tamupat, ureuëng tan meuri, peue na ikirém, peue hana, seulamat ngon han, han tateu'oh, kiban taakad. Paleng kureueng ék seulamat pikeran teuka jeuet. Ha, sabab nyan até meuramah ngon online, bit-bit han sép len pih tajak. Deuh ureuëng meuramah-meuramah ngon online, han sép len geujak-jak. Ha. Jadi, meunyoe ata nyang rawan teujadi peunipuan, hana saheh nyan han jeuet. Teutapi tanyoe tateupeue nyan alamat nyan ka jeulaih. Meunan cit lé geutanyoe teupeusat ka ngon online cit ureuëng. Tapi nyan ata nyan ata ka pasti dan hana soe peugah-peugah jih ka bangkrut, jih pulan, jih meunoe, jih meudeh. Taakad lé geutanyoe meusti deungon beunda nyoe. Meunyoe beunda nyoe uroe nyoe taakui resmi, maka resmi. Ha, nyan bèk takeudi taneuk peugah resmi deungon beunda nyoe, atau nyang lagèe m-banking uroe nyoe, kadang-kadang sulet cit. Na takirém, ka itamong, até hana tamong, ka até hana takirém, ka itamong. Takirém keunoe, itamong keudeh, takirém dub noe, trok dub deh. Lam rugoe na. Insya Allah Taala. Ha, na. Ha, lalang siminggu sigoe na meuramah han teupeujeuet. Ha, ngat meuhi nyan donya. Tapi 'oh teutimang-timang keunan, meumasalah. Sabab meunyoe hana paih hareukat teuh, nyan ibadat han timang cit. Sabab timang ibadat ngon hareukat, sabab geutanyoe nyoe ureuëng awam, tanyoe nyoe kon ureuëng nyang hebat, kon ahli dalam ibadat. Karena ibadat nyan kon peukara ureuëng biasa. Soe lé nyang ék ibadat? Wa hiya bidha'atul auliya, até geupeugah lé Imam Ghazali. Ibadat itu pekerjaan hari-hari para aulia. Siapa yang sanggup melakukan ibadat yang benar? Wa hiya hirfatur rijal. Dianya ibadat itu adalah pekerjaan lelaki sejati, pria punya selera. Dia baru dah ngaram. Meusoe-soe ék seumayang sunat. Jaga seumayang sunat, jaga tahajud, jaga wirid, jaga seulaweuet, jaga istighfar. Tabeudôh geutanyoe tajak kheun nan, "La ilaha illallahul malikul haqqul mubin." 100 goe sigohlom luho, 100 goe lheueh luho. Nyan na awak kheun pajan tapajoh bu. Berarti nyan hana kon buet geutanyoe. Meuriri ureuëng nunggu. Dan ibadat nyan payah. Hanjeuet berhenti daripada ibadat. Pakon? "Wa safruka ba'idun," perjalananmu masih jauh. "Wal ajalu qaribun," makin hari kematianmu makin dekat. "War raqibu basirun." Allah selalu melihat ke mana arah perjalananmu. Ho taneuk jak tanyoe lam donya nyoe. Nyan Imam Ghazali geupeugah lagée nyan supaya geutanyoe ngat mengerti. "Wal amalu taksirun," sedangkan amal yang sering kita kerjakan, perbuatan ibadat yang sering geutanyoe kerjakan, tidak ada jaminan yang bahwa ibadat geutanyoe nyan ka geuteurimong lé Allah. Na kekurangan-kekurangan dum. Nang keujeuet geuyue seumahyang. Ngat na doa lakée keuringanan. Bék takubah doa dalam antara dua sujud. Karena di situlah letak doa engkau bermunajat, memohon pertolongan daripada Allah. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni wajburni." Peue makna wajburni? Ya Allah, meunyoe memang ata nyan hana timang, ya Allah, neupeutimang droe, droe kusitingén tapi ya. Nyan meunan. Keunan geumeudoa lam, "Allahumma taqabbal minna du'ana wa salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tammim taksirana." Ya Allah, sempurnakan kekurangan yang ada pada kami. Memang kurang tapi deh. Nyan doa-doa nyang nyan, nyan bék takubah-kubah, leubeh-leubeh doa dalam seumayang. Nyan doa pilihan. Jibril treun jak peurunoe Rasulullah. Itu nyang ka tapeugah sunat. Nabi hantom geukeubah doa nyan. Itanyoe remat. Iya teuh Rasulullah. Nabi geubaca, itanyoe hana payah tapeugah. Nyan keu Nabi, kon keu geutanyoe. Sabab peue nyang geupeubuet Nabi nyan na hak keu umat. Adoh cok-cok laba pri teuh. Bék na modal meubacut. Ureuëng hana seumayang bahaya ngku. Pakon hana rôh lam doa Nabi. Lam seumayang, meunyoe beutôi tapeubuet khusyuk lillahi ta'ala, beutôi seb syarat, insya Allah geuteurimong doa nyan lé Allah. Nyang paleng peunteng, doa bak tahiyat. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Nyan Nabi kheun kan? Phon geupeugah lé Allah, watée malam Isra Mi'raj. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Peue neuseubut lé Nabi nyan? Nabi hana teukeujot, hana ria, hana ujub Rasulullah. Hana gak kheun alhamdulillah, alhamdulillah, hana pribadi. Langsong Nabi neusambot doa nyang geusambot nyang neukheun lé Allah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Allah Ta'ala neubri ucapan rahmat dan sejahtera sepanjang zaman, sepanjang masa, sampai dengan selama-lamanya kepada Nabi Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kepadamu Muhammad sejahtera dan berkatku kepadamu selama-lamanya. Peue geuseuôt Nabi? Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin, bék keu lôn tok, ya Allah. Assalamu alaina, keu rasul-rasul laén, nabi-nabi laén neupeusejahtera, ya Allah. Lagée neupeusejahtera lôn, meunan neupeusejahtera gobnyan, kiban tawadhu Rasulullah. Nyang keujeuet Nabi hana tuwoe geuh. Wa ala ibadillahi shalihin. Ya Allah, neubi rahmat dan sejahtera, lheueh neubi kepada nabi-nabi dan anbiya-anbiya, rasul-rasul. Wa ala ibadillahi shalihin. Neubi cit, ya Allah, kepada hamba-hamba Droen nyang saleh. Baik jih nyan daripada umat lôn dan daripada umat-umat Nabi. Nyan doa Nabi langsung 'oh watée neumunajah dengan Allah. Itanyoe nyan peulami bangai taék tuwoe tameuseulaweuet. Dok ina. Am bulan sendok roh tan. I Nabi ngon Allah meureumpok tingat keu geutanyoe. Itanyoe nyan WA sinong bangai trok, han tareumpok seumayang asa. Ét nai lé sadar geutanyoe. Até peugah pungo lé gob, pungéh teuh gob. Ha pungo kah. Katuri tan tupo-tupo poto lé hitipék. Gét that le teungku ureuëng meuramah, ha. Ha, gét that le ureuëng meuramah bak meukawen ngon internet. Meunyoe han sép paket ubé raya masalah. Meunyoe roh deungoh dalam mode gratis, hana deuh gambar. Ka beutôi lagée ureuëng jameun. Ha, meunyoe memang nyoe, karena nyan alat nyan ka canggih, yue yak peuturi bak ureuëng tuha, yak ngieng ilée. Bék barang-barang kaho. Hanjeuet jipeurumoh download. Kon han sép paket. Ha, kiban peurumoh online. Ha, aneuk meunurot paket hanjeuet. Ha, tanyoe na ma na yah teuh. Ha, jadi beuteuhargai geutanyoe. Dah hana payah geutanyoe mengandalkan keputusan pribadi, tidak ada restu daripada keluarga, hanjeuet. Nyan sabab ureuëng droen namanya muda-muda mantong kalau neumeukawen. Meunyoe hana ridha, han geutem ma ngon yah, bék nak karat. Musibah. Dah hana phon jak peuplueng, han sép bumoe untuk plueng. Han sép tanoh. Talingkeue laôt, ipreh lingkeue di bak teungoh laôt. Iôt teuliye. Hana bahagia. Walaupun bak ujong-ujong teuk até kana tuco, ka geutueng teuh, kan jih geutueng tuco. Kadang-kadang na nyang gét dudoe, kan hana beutôi nyan bak soe tameunikah. Hai tapeuteubiet u luwa balat ju keudeh ngat jih idang wali hakim. Entah ka manyang ureuëng droeneuh beuet ngon ureuëng laén. Igob dum kitab ka meulat-lat, hana geupeugah meunan. Itanyoe baru lhée malam taék beuet majlis taklim, kok panyang ka surah. Ha? Ayeue até malem lam sikeujab nyan trok wahyu ileumé laduni, ya. Tinggai aulia-aulia Allah. Ha, tak ka tapeugah surah lé geutanyoe meuleumpah jai payah geutikui ureuëng meukupiah. Ha, kan malée ya, geuya geupajan an tanyoe ka jeuet keu mujtahid. Maka mujahid lam teuntée jeuet. Ha, jadi nyan pun anjeut beuleuheun. Tanyoe teuh taneuk meukeuluwarga, nyoe lôn peugah. Ngon teuh, bék nak pike nyan ngon meukawen nyan ka nyoe, hana pun niat meukarat, kan perlombaan nyan. Kan ikot, kan ikot lomba 17 Agustus, ha. Teutôp bak garéh ijok piala. Kan, sagai-sagai kan, bék na deungoe. Bék na pike droeneuh nyan ka lheueh tameunikah dumpeue pah. Cit nyang bawang ka lheueh lé na pah. Nah, tanyong tajak gohlom, pai tupat pah, kan kadai peungeut Nabi, hana jak peungeut. Hana yue ureuëng jak peugah peungalaman peungeut, pah bangai awak kah. Ha, dan bék ipeugrob geutanyoe, bék ateueh-ateueh hana cot pi grob cit geutanyoe. Kai peugah nyan lok, ada lok pi grob. Ha, pane nyang meunan. Jadi mita ureuëng nyang na akhlak, nyang na iéleumé, neumita peurumoh neuh nyang na iéleumé agama, bék neujak cok barang-barang kari meumasalah. Kan uroe masalah sampai trok uroe kiamat. Kan ét sidang lam padang mahsyar sampai trok lam nuraka. Panyang buet, ah. Ha, kan cilet-cilet, kan ét lheueh jok jeulamé, treun peulami ka beureh. Ka seb peungalaman nyang tangieng sidroe kuhan, ladôm ureuëng sitrauma kan geujeuet. Ya, i Nabi ka lheueh neupeugah, "Pemuda paling baik pada zaman setelah 200 tahun kematianku, wafatku, adalah pemuda dan pemudi yang sanggup melajang hingga hari matinya." Nyang teuh ureuëng nyang gét, nyang lawét nyoe, ka baroe jih ka gét meunan. 200 thon lheueh hana lé Rasulullah, neupeugah Nabi, aneuëk muda paleng gét, aneuëk dara paleng gét, lheueh 200 thon hana lé lôn. 200 thon lheueh hana lé lôn, ureuëng paleng gét adalah orang yang membujang hingga hari matinya. Pakon rawan han seulamat. Rhot dalam syubhat, tuntutan macam-macam, rhot dalam riba, permintaan yang tak tertoleran dengan pandangan agama. Cukup le ureuëng meurana ngon gara-gara lagée nyan. Aman geutanyoe hana aman keuluwarga, aman keuluwarga tanyoe hana aman keuluwarga gob, maka geuyue piléh ureuëng nyang meuagama. Meunyoe teukeudi tamita lé geutanyoe ureuëng nyang tari nyan gohlom meuri jih nyan na agama. Meunyoe teukeudi tapiléh ureuëng meuagama nyan ka teuntée até jih nyan seutia. Hai jeuet barangkaho. Mana gob ureuëng nyang beuet brok siakai, brok siakai gob, han sép geubeuet. Wah, han geubeuet 15 thon. Kan geujak beuet, ka tagon-tagon sarimi kadang keudroe geuh. Peugah-peugah cangkru keudroe geuh. Meunyoe bit geubeuet jeuet geuh. Oh, tabiat, iji tabiat nyan jeuet ubah. Ngon peue taubah tabiat? Ngon asoe Quran. Meunyoe tabiat hana mubah, ka hana payah jak Nabi Muhammad. Tugaih Nabi Muhammad geuteurimong Quran dari Allah, geutreun Jibril uroe malam geujak peutreun iéleumé, dubnoe peunteng iéleumé, dubna peunteng iéleumé agama. Jibril 23 thon geuék treun langét ngon bumoe geujak peutrok tanyoe. Hana peunteng maknanya. Hana meuhai agama nyoe. Tajép peugah hana meuhai. 23 thon Jibril hana absen. Teungoh meugreb, teungoh malam, lheueh suboh, rab suboh. Cot uroe poh 11, cot uroe poh 11 malam, teungoh malam, lang-lang lumpoe Nabi geujak. Ya peugah. Ilmu. 23 thon Nabi Muhammad geuteurimong ata nyan. Pakon han jeuet geuteurimong sekaligus? Karena ureuëng teurimong teubatas. Treb bacut-bacut. Dubna sibok Jibril 23 thon, dubna treb Nabi hana geuéh, 23 thon. 23 thon leubeh Nabi hana geureumpok istirahat. Hana peunteng agama nyang bak nyan. Mangat mantong tapeugah. Nyang keujeuet ureuëng nyang peulikot keu agama pengkhianat wajéb tamong nuraka. Nuraka nyan pih kon gura-gura, kon teumpat piknik deh. Nam sama ngeujak watée liek na culok-culok lincah nyan pih. Udah pikir tanyoe na bak asal lam nuraka deh, napa meurului nyan jah. Hana. Falamma uridu ayakhruju minha, u'idu fiha lam Quran. Manakala ahli neraka ingin keluar, dikembalikan kepada tempatnya. Nan teuh hi, gée ureuëng kuet padé lam uroe, geumat bak ujong tika, geureutok meutumpok bak teungoh lom. Nyan keumeunan hi ureuëng nuraka. Nyoe uroe nyoe hana ye, singoh klik. Tanyoe nyoe udeb lam donya nyoe siat sagai. Putra takarat ata hana, ata nyang hana peureulée. Gadoh tapicrok ata hana. Lagée nyang kana nyoe ka jeuet meunan ju. Ateueh nama na ka sép pangkai geutanyoe ibadat ka jeuet. Bék tahareukat lé geutanyoe ka tahalan teuntée tapakée peubuet. Hana meuteuntée tanyan tareumpok peuguna. Berbahaya. Ha, sakét that. Neumita peurumoh nyang na iéleumé. Meunan cit lé geutanyoe talo droe teuh. Nah, bék talakée lé geutanyoe, ha, beutungku-tungku that. Allah Taala geutanyoe bi. Nah, bék geutanyoe, ha, bék lé tapeugah. Ha, na tabeuet tanyoe peureulée peurumoh nyang ka jeuet, nyang ka ibeuet mahli. Geutanyoe ikra lam hana tamat. Nyan hai cai. Nyan reuloh aneuk gob. Reuloh gob. Ét ukuran na beuet ka jeuet ataupun geutem jak beuet. Tajak jok bak teumpat beuet, tapeubeuet keudroe teuh. Sabab meunyoe teukeudi pakon geuyue beuet ureueng inong, beutreb-treb ureueng inong, geuyue piléh ureueng inong nyang na beuet. Al mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kata ahli hukama, perempuan itu adalah pendidikan awal. Guru TK paling awal, guru pendidikan paling awal kepada aneuk adalah mak. Perempuan itu adalah SD-nya, TK-nya para anak-anakmu. Kiban cara tanyoe? Rumoh sikula tan guru. Tanyoe keupala sikula. Rumoh tanyoe rumoh sikula. Nyang tukang ajari aneuk-aneuk tanyoe soe? Nyang keu peurumoh. Meunyoe peurumoh meurumpok ngon TikTok, ka keumah hai aneuk nyan. Irumpok meukilah siuroe lhée uroe. Siuroe lhée goe meukilah i. Ipeujoget lé mai. Brat, Teungku, brat. Jadi peurumoh tanyoe nyang na seumayang, ngai teungoh peuseumayang aneuk, tanyoe teuka ureueng hana macam. Tanyoe ka lheueh seumayang siat treuk. Ataupun ka lheueh bunoe, ataupun bah siat treuk, ataupun teungeut dilée, tanyoe pih kong-kong teutat. Hana kong teusilop. Makanya bék boh-boh ngon nyang peugah nyoe ngon nyang kana nyoe jaga beugét. Tanyoe tameungon inoe kon gara-gara meukat. Meunyoe meungon gara-gara meukat hana seulamat ngu. Meunyoe meungon gara-gara meukat nyoe na khianat treuk. Na persaingan. Dalam agama hana saingan ngu. Tidak ada istilah bersaing dalam Islam. Kalau ada, yang ada cuman sama-sama berjuang. Bersaing untuk lebih selamat, boleh. Tapi menjegal kawan seiring, terlarang. Tanyoe tabeudôh saboh, ngon han tapeugoe, tapeuteukeu ipah angén lam ukeue jih, ngat bak ibeudôh saboh. Ngat awai tanyoe tamong syeuruga. Nyan sidroe han tamong. Bahkan tamong gob han tamong geutanyoe. Tanyoe jaga teusaboh kan? Tanyoe tailanya bupah sabai jih awai-awai jaga ie. Tanyoe paih tajaga teubeungoh nyan. Peureulée ngat le pahala tanyoe meutailanya gob beugét teungeut, tabi ubat teungeut ngat bék jaga ie. Hana lah agama meunan. Dalam agama saling mengingatkan, saling mengajak untuk berbuat kebaikan. Tanyoe tameururi inoe, tameureumpok inoe, meureumpok tanyoe, bék taniet meureumpok deungon dagang. Meunyoe meureumpok deungon dagang, pasti akan ada pengkhianatan. Karena gohlom siap geutanyoe. Gohlom siap geutanyoe, tameutheun-theun rugoe untuk tabi laba keu ngon. Tatem theun rugoe geutanyoe. Yang ada peue? Harus lebih cepat kaya geutanyoe. Nyoe keinginan manusia, lumrah itu. Itu adalah fitrahnya aneuk Adam yang tak paham dengan urusan akhirat. Tapi meureumpok tanyoe inoe ngon meureumpok ngon beuet. Meunyoe meureumpok ngon beuet, apapun cerita jih lé geutanyoe ikot baiat. Saling menjaga. Bék neupeudosa ureueng nyoe. Meunyoe droeneuh hana seumayang, ureueng nyoe meurisiko. Geuyue ka lheueh neupeubuet hana, tapi uroe kiamat kamoe keunong meusi. Nyoe ka keunong lôn, lôn geupeuduek bang phon peunaseuhat. Meunyoe hana seuhat ke aku peucah mandum. Ai kok pike. Aku peugah nyoe phon ka meunan bang nyoe tik tan seuhat lé nyoe tulak aja kudeh mandum tawe apa ngan tabloe cindoi kudeh. Hai tapike that tabloe ta tajak u Medan tabloe marcun tatut ka binéh laui deh. Daripada itut lé awak nyoe. Hanya ka hai tapike lé meuteumeunoe kon meudeh kon. Nyoe geubuka laju-laju, kon keu peue laén, buka laju-laju ngat teutampong ureueng tem ibadat. Droeneuh tem ibadat, na keureuja. Dan kon mita péng seumata-mata, keupeue péng lé? Nyang ureueng kana-kana péng meugeudeupu bloe dah. Hai ka geujak bloe watèe hana peureulèe, aduh. Geujak bloe watèe cien sineuk 300 juta. Wah, keupeue lé watèe cien 300 juta. Peue watèe tajak lam uroe nyan, itu bèk bayang, talo bayang mata uroe. Han tutong teuh. Meu'ung pih. Mantap. Nyan nyang hana ngieng lé ureueng peugah-peugah meunan. Peue hop ngat deuh. Putra teuma ka deuh that nyan. Ék trawa teungoh that nyan. Hana, keu nak meugeupeugot teumeuji ka lheueh ré. Nak meugeupeugot ata nyang gét-gét ka seuleusai tadi. Hana teungku, iji Iblih nyoe teutap diarahkan geutanyoe, lheueh na babeh. Ngat tatem mita lom. Óh lheueh nyan ipeuleumah bak geutanyoe nyang rugoe. Ataupun nyang tameulumpo-lumpo beuna lom. Nyan tugaih Iblih. Maka bèk jiôh-jiôh ngon beuet. Ha, nyoe beuet na gurèe geutanyoe inoe soe nyang na. Meunyoe teukeudi hana trok gurèe. Adakala nyoe malam teungoh ék beuet bron that. Ha, hai cah tagai malam nyoe. Ha, peugah jih bak teungku beugét-gét. Nyang bèk hana ék. Rugoe wah. Gobnyan rugoe, tanyoe rugoe, mandum rugoe. Meunyoe ék peugah ju. Kon pre, nyoe teungku meunan nyoe hana tabeuet. Peue, neupeugah haba-haba Beulanda dah. Ha, ék kusimak, ka meunan. Ha, jadi gurèe nyoe gobnyan geutanyoe. Nyoe tapeubuet ureueng droen leubeh bak tapeubuet Amerika dan teupeu. Nyoe salah-salah tapeugah pura-pura doh, hana boleh ju. Taseutôt buleuen abéh. Ha, ka abéh tatu'oh, ha, akai dah akai ka iduek, kan sama mandum. Barangkapat santun. Ha, jadi hana beuet teuserius that. Meunyoe teukeudi memang meukarat, peugah. Nyang Meulayu sama diam. Tapi bèk le that, yue dah. Ha, keu bèk putôh, keu meunan. Ha, keu ngon tasambong singoh lom. Ha, hana pih geujak paksa-paksa that. Nyang penting lé geutanyoe beuaman. Meunyoe peureulèe beuaman, peuaman agama. Hana aman tanyoe lam donya nyoe meunyoe hana tapeuaman agama. Reuloh geutanyoe meunyoe reuloh agama. Hana teunang geutanyoe meunyoe hana tatem peuteunang agama Allah. Usahakan sekuat tenaga. Óh lheueh nyan na keuluwarga tanyoe i gampông. Na adék-adék tanyoe teungoh lam neubeuet. Na teumiki beugét-gét. Na adoe ni dayah teungoh ibeuet, nyan neuingat, neujagai. Ha. Meunyoe droen beuban, neumusyawarah, neupeugah. Meunyoe masalah ureuëng beuet jeuet neupeugah, bak lôn jeuet neupeugah, bak droe jeuet neupeugah. Meunyoe beutôi untuk keubutuhan jih, taseumike. Nyang teungoh tapeulaku nyoe keu ureuëng beuet. Ilong meunyoe andai kata hana manfaat keu ureuëng jak beuet, hana manfaat keu agama, hana kugabong cit. Ka treb ka lôn kalon-kalon, na manfaat keu agama, kon saboh, bahkan na cit ka tapeugah bele-bele. Nyang tujuan Teungku beubereh. Ha, sabab inan ka iduek beureukat. Ha, beureukat nyan óh watée bak hareuta tanyoe ireumpok ibadat ureuëng laén. Tanyoe tinggai han ék taibadat. Han ék taibadat ngon taseumayang sunat. Han ék taibadat ngon tabeuet Quran meujuh-juh. Ka keuh. Tamita péng lé geutanyoe tajok keu ureuëng ibadat. Sabab adak takeubah that ka hana nyan cit, ka hana ireuen that gob cit. Peubayang ulée. Ureuëng kai phonih-phonih ju keudroe. Taék mantong lagak ipeugah lé ureuëng. Hana beureh. Nyang tuju. Nyan tang su'um thi beutôi. Ada puluh pian tazidai nyang kreueh teuta. Macam-macam bahasa ureuëng. Nyoe uroe nyoe cit tamon fitnah. Dumpeue bermasalah. Maka até beutimang. Ha, nyoe kitab nyoe tabeuet. Ha, nyoe kitab fiqah nyoe tabeuet. Hai likot ka lheueh geupeugah keulebihan ileumé BO, ka lheueh geupeugah tauhid bacut. Jadi bak uram, bak awai. Ha, lala lungki entri tanyoe beuna kitab nasihat. Ha, peue keu kitab Bidayah-Hidayah, kitab Jawoe. Ha, ataupun kitab Minhajul Abidin, nyang Jawoe, nyang jeuet tasimak lé geutanyoe. Ha, ata nyan peureulée, óh lheueh nyan beuna kitab tauhid meubacut. Lhée macam ileumé nyoe beuna. Ataupun hana tabuka kitab, tapi mencari ilmu, belajar dengan saling tanya jawab. Om nyang hana tateupeue tanyong, geubuka pertanyaan lé gurée nyan teuh. Sama-sama tateumiki. Sama-sama tameukalon-kalon. Sabab nyoe modal geutanyoe. Modal kon keu uroe nyoe, keu lam kubu. Meunyoe hana teuingat lam kubu, tang maté dah tabeuet. Meunyoe ureuëng hana geukira peunteng masalah akhirat, nyan han ék gabeuet. Soe nyang ék gabeuet? Ureuëng nyang anggap peunteng teuntang akhirat. Meunyoe ureuëng ikira hana akhirat, nyan han ék gabeuet. Meunyoe ikira nuraka nyang pura-pura, beutapakat beuet imeudawang teuh, hai jak. Tahu icrueng. Lagée tahu kubiri lam ujeuen. Item peungon, nyoe hase kujak, kema ku sakét. Mai hana sakét, sakét juga. Nyan ban keujadian. Maka semoga duek geutanyoe malam nyoe, nyoe ka poh 10 lewat, ka rab siteungoh 11. Ha, ilôn pih lagée abayan, ha, lakée idin, ha, leubeh dan kureueng, kureueng leubeh. Ha, nyoe pajan tameuduek-duek lom, insya Allah tangieng watée-watée laén, nyang teukeudi na tinoe tapeugah treuk. Ha, nyoe nyang ka teuntée, ha, payah tabalek, ha, karena singoh beungoh lôn seumeubeuet, óh lheueh nyan peureulée lôn sampaikan bacut bak ureuëng droeneuh dan bak ureuëng-ureuëng rakan-rakan nyang teungoh simak beuet malam nyoe. Ha, malam baroe na lôn peugah, ha, dan nyoe lôn ci peugah, soe teungoh kadang na solusi. Paling tidak doalah. Ha, meunyoe ureuëng droen gohlom trok, nyang gohlom trok u dayah, nyang teukeudi na neuwoe-woe keudeh, nyang gampông daerah jih pajan na neuwoe, teunuwoe, neutamong-tamong u dayah. Ngat na seumangat adik-adik tanyoe nyang mantong teungoh lam dayah nyang memang awaknyan peureulée dukungan, awaknyan peureulée peurhatian. Karena ramé aneuk miet dalam keadaan kekurangan. Kon kureueng péng ku, mak ngon yah juh nampat. Hai ladôm ka meuninggai, ladôm meunoe, ladôm meudeh ka meunan. Nyoe nyang teungoh, lôn mengucapkan terima kasih kepada ureuëng droen, hanya ridha Allah, hanya balasan Allah Taala, yang mampu, kebaikan Allah yang mampu balah kebaikan ureuëng droen. Nyoe lôn jak malam nyoe sira lôn ucap terima kasih karena na roh ureuëng droen program bloe kitab nyang baroe buleuen nyang ka u likot. Alhamdulillah, meunyoe sidroe lôn lumayan rayeuk. Hai tateumiki karena le that peue teungoh tahadapi di dayah. Keu peungadaan kitab barô keu aneuk miet nyang bak dapur umum baroesa. Le habéh péng. Dan alhamdulillah na daripada ureuëng droeneuh dan bacut-bacut sapo, daripada punan, nyang geudong thép lé toko Sunan Batik, nyang geudong panitia lé Teungku Abi, geutelepon sampai trok-trok keudeh u Jawa, Alhamdulillah, untuk kitab nyan nilai silapih ka memadai. Tinggai tapeusép sagai, ka aneuk miet nyang gohlom-gohlom sép, tapi insya Allah hana peue-peue lé, ka aman. Nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, nyang ka teuntèe lé doa. Doa bak ureueng droen dan dukungan. Teukeudi mi hana beulanja, hana masalah. Neumeudoa siat, nyoe ka jadeh taneuk kueh monbeu. Hana ié ku dayah. Jadi lôn pasang pèt PDAM peuet boh. Bahkan nyoe ka limong boh. Bayeue ié PDAM sibuleuen 3 juta 8, kadang 4 juta. Rayeuk hai keu ié tabayeue dum nan. Sabab aneuk miet ié nyan jipakèk keu manoe, ié nyan jipakèk keu itui seumayang, ié nyan jipakèk dumpeue-dumpeue. Berarti saboh kulah saboh putra nan meteran. Han sép. Nyoe ka tacok keusimpulan takueh mon. Berarti ka lheueh tatanyong bak ureueng nyang kueh, insya Allah ka lheueh na peungalaman bak dayah Babu Salam, hai teubiet ié. Ha, bak dayah Ayah Sop ka na ié dan iteubiet tapeugah. Ha, rupanya ijak daerah Jeunieb baru na ié, keudalaman jih beulhok. Ét na lhok, ié teuh 160. Ka lheueh taci beu, 130, 140. Masin ié, na mon beu, tapi hana jeuet pakèk. Nyang bak ayah, nyan geubeu nyan ka lhok geubeu. Lhok geubeu. Ureueng beu pih na peungalaman, gobnyan barokon ureueng keureuja bak Exxon. Na ileumèe keu masalah beu ié, geupeugah gobnyan meunyo daerah Jeunieb nyoe ataupun daerah toe-toe tanyoe nyoe. Ha, göt meurumpok ié bak daerah 200 meter. Man 200 meter han meurumpok gah. Geupeugah gobnyan meunyo meurumpok gah, ilôn hana kuakueh lé ié, kuakueh gah. Ha, ngat kaya ku aju. Habéh peungeut ureueng tu. Iji gah nyan iteubiet bak 4000 meter. 4000 keudalaman u dalam, 4000 leubeh nyan baru na gah. Ladôm ureueng beu ié meurusan lhok-lhok that. Peugah meunoe, peugah meudeh. Sabab kadang-kadang hék that bak sambong pipa. Ha, lôn tanyong padub eungkoh kueh, geupeugah lé ureueng nyoe, berarti keu eungkoh jih meunyo iteubiet ié 85 nyan ukuran 200 meter. Pipa daerah 30 juta, peureulèe pèng daerah 120 juta. Ha, teuma meunyo teukeudi tameutheun-theun bacut-bacut sapo, han brat, meunyo sidroe teubrat. Ha, cuman nyoe ka tamusyawarah-musyawarah, ka na ureueng nyang mendaftarkan nama dan lôn pribadi, meunyo hana roh lôn pih lôn han kubi idin, han kubi kueh lam boh lôn. Ha, meusti hana pahala keu lôn. Sabab nyan pahala-pahala mengalir. Seulama ié nyan iteubiet, berarti meunyo tameudoa bubagaih iteubiet, beugöt ié, nyan ipakèk keu awak agam. Lheueh na komplek putri, ié nyan ipakèk lé awak putri, dan ié nyan pakèk keu masjid. Meunyo le ié, berarti ié nyan akan tabagi keu gampông. Ureueng gampông pih geuseumayang cit. Ka lheueh gobnyan peugah lé Abu Mudi, di antara pahala yang paling banyak mengalir setelah kematian, menyediakan sumur bor, mewakafkan sumur, tiga sagai pakèk, tiga sagai tawakaf. Maken le ureueng cok, maken le manfaat. Trok bak ijép lé iték, na pahala keu geutanyoe, karena nyan harta tanyoe. Teuma nyoe, lôn bri thèe, ilôn lôn lakèe doa. Kiban-kiban tamusyawarah, nyoe teuk tapeugah lom. Pengumuman ka lôn peugöt, supaya teukeudi ureueng na nyang ingin bergabung, bèk hana peugah-peugah. Lôn peugah, nyoe kon lôn lakèe. Nyoe lôn lakèe, lôn lakèe aju. Meunyo ka lôn lakèe, lôn lakèe. Nyoe lôn peugah. Keupeue lôn peugah-peugah? Ngat ikheun lé até ureueng droen, paleng kureueng na lam doa ureueng droen, "Ya Allah, beutrok keu cita-cita awak nyoe beumeurumpok ié tabeureuh." Nyan sagai peureulèe ilèe. Teukeudi na pèng, hana ié ka rugoe cit. Meunyo teukeudi ka na ié, nyan eunteuk na cara. Meunyo teukeudi peungalaman di Babu Salam, berarti habéh pipa daerah 30. 30 juta karena lhok jih hampir 200. Lagak iteubiet ié, lagak iteubiet tabeureuh, bahkan hana payah tarék iteubiet keudroe. Teuma hana that rayeuk, meunyo tatarék, nyan sama dengan leubeh le iteubiet. Na ié rupanya. Hai meunyo keu nyan meunoe. Mandum daerah na ié tabeureuh, teuma tergantung kedalaman jih padub. Sabab geutanyoe, kamoe Jeunieb toe that ngon laôt, sibak binéh. Nyan agak susah. Semoga rencana nyoe Beugeupeutrok lé Allah bahwa nyoe ka lôn peugah ka lheueh yum meudoa-meudoa, beumudah urusan. Ha, berarti nyoe tinggai tameureumpok ngon ureuëng nyang po nyan, teulapi ka lôn peugah haba bunoe, dan geupeugah uroe Rabu Abiya lôn jak u Jeunieb, tameureumpok inan Hidayah. Ha, sabab nyoe na lôn meujanji ngon gob sigeukheun. Ha, teuma hom teucingieng ilée. Nyang keu doa bak ureuëng droeneuh. Ha, doa, dukungan. Andai kata masa teukeudi na mudah, nyan ateueh nama wakaf. Tapi bék neujok ilée. Ateueh kaum laén tu. Nyoe teukeudi neujok aju, Hidayah ka that le peue peureulée. Sabe-sabe dan teupeu peureulée deh. Ha, peureulée teunang tambah, peureulée nyoe, peureulée jih, peureulée engkeu dan nyoe, ham dan teupeu-teupeu pih peureulée. Ha, jadi payah peumeukleh-meukleh, tipu-tipu. Ha, bék meubalot-balot. Ateueh perhatian, lôn ucapkan banyak terima kasih. Wallahu a'lam.